اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца ният гьабуна аварагасул мавлид цӀализе, аварагасул тӀабигӀатазул, гьесул сипатазул бицине, нилъер киназулго дуниялалъул, ахираталъул мурал бигьалъизе, дуниял ахираталъул балагьалдаса цӀунизе, нафсул аммара шайтӀан гьав вакъизе, Аллагь разилъулеб гӀамалалъе квербакъизе, тӀарикъаталъул аврадаби гьалъизе, гьезул натаижа хӀасуллъизе, хӀуснул хатимат, хвалда гьоркьоб битӀун ккей нилъ киназего насиблъизе. Нилъер хваразул хабалъе нурлъунги букӀине, унтаразе сахлъиялъе сабаблъунги букӀине. Аварагасул шафагӀат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул ирсилазул баракат нилъ киназего насиблъизе. Гьезие чорхое сахлъи, халатаб гӀумру, иршадалъе къуват Аллагьас кьезе букӀине. Гьезул адаб-хӀурмат цӀунизе Аллагьас нилъее кверги бакъизе. Гьездехун рокьи, игӀтикъад нилъ киназулгоги щулалъизе. Заманалъул питна-балагьалдасаги цӀунизе Аллагьасе гӀоло. Нилъеца Къуръаналдалъун байбихьи гьабизе, Сиражуддиница Къуръаналдалъун байбихьила. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб, абадияб сала-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, сала-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан. اللهم صل وسلم. МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀана гӀемер Аллагьасде гьабулев, гӀемер гьесие хӀелулев, тӀасалъугьин цӀакъ бокьулев, лъикӀалдалъун амру гьабулев, ахӀмакъзабигун кӀвацалуларев, гӀадлуялдалъунги лъикӀлъиялдалъунги амру гьабулев, мискин-факъиразе лъикӀлъи гьабиялдалъунги, гӀагарлъи цӀуниялдалъунги, эбел-инсул хӀурмат цӀуниялдалъунги амру гьабулев, кӀвацалуларев, ахӀдоларев, Аллагьасул цӀаралъе, Аллагьасул диналъе гӀоло ццин бахъунев, жидерго мурадазе гӀоло ццин бахъунарев, кидалго битӀун бицунев, гъибат, бугьтан, гьереси, мацӀ, къабихӀаб калимаялдасан, къабихӀаб ишараздасан гӀадамал гукъулев, ракӀ бацӀцӀадав, халкъалъул ургъел гӀемерав, гьездехун ракӀ битӀарав, пикру бацӀцӀадав, лъимун гурого велъуларев, квешал тӀабигӀатал рихарав, лъикӀал хасиятал рокьулев, живго бугеб бакӀалда пашманлъи даимав, чӀухӀи гьечӀев, хӀал рекъезабизе лъаялъ жинда аскӀов щваравщинав чиясда жиндаса гьесие хирияв чи ватилилан ракӀалде ккезавулев, хӀажатасе квен кьолев, салам къабулизабулев, мадугьалзабазе лъикӀлъи гьабулев, жиндие гьабуралда данде лъикӀлъи гьабичӀого толарев, унтаразухъе зияраталъ унев, гӀадамазул мурадал кьуралев, хасго мискин-пакъирзабазул хӀажатал кьуралев, ятимзабазда, къоролъуда хутӀарал руччабазда, загӀипал гӀадамазда, тӀолго гӀадамазда, хӀатта хӀайваназдаги цӀакъ гурхӀулев. Залимзаби зулмуялдасан гукъулев, зулмуялъ тӀаде ккарал хвасар гьарулев, гьалбал хирияв, чияр чӀужугӀаданалда квер кидалниги хъвачӀев. Рокъоб диргьамги тун, гьеб садакъа гьечӀого гурони кьижуларев, чара гьечӀеб хутӀун хутӀараб боцӀи Аллагьасул нухалъ лъолев, бищун нич кутакав, сайигъат къабул гьабулев, жиндие сайигъат гьабунани, гьелда данде битӀун жинцаги сайигъат гьабулев. Нужее лъикӀлъи гьабунани, данде нужецаги лъикӀлъи гьабе, лъикӀлъи гьабизе бажаричӀонани, лъикӀаб дугӀаги гьабе, умматалда малъулев. Садакъа босуларев, жиндир рухӀалде хӀинкъи бугонаниги, хӀакъаб жоги абулев. Вакъият черхалда къоно бухьулев, дуниялалъул сундасанго хӀинкъуларев, гьурин махӀал бокьулев, какилъ ракӀ хӀалхьулев, жиндир агьлуялъе лъикӀав, гьезие аваданав, гӀисин лъимал цӀакъ-цӀакъ бокьулев, гьел цӀакъ хирияв, сапаралдасан тӀадруссунаго данде рачӀарал асхӀабзабазул лъимал кодор ккун жинцаго рачунел, гьел кодор ккуян цоги асхӀабзабаздаги абулеб. Цинги лъималазул дагӀба кколаан, дун Бичасул аварагас цеве ккуна, мун мугъзада нахъ чӀвана, дун Аллагьасул Расул жинцаго кодор ккуна, мун абуна цогидазда ккуян абуна. Гьев вукӀана халкъалъул кӀудияв кӀодо гьавулев, жиндирго халгӀаталда тӀад, хандалъиялда тӀад цогидабго гӀодове чӀезавун жибго ракьул чӀабаралда гӀодов чӀолев, асхӀабзабазул ракӀалъи ккаризе гьоркьо-гьоркьо махсаро гьабулев, амма хӀакъаб жо гуро абуларев. Ццин бахъараб мехалда, гьеб мехалъги хӀакъаб жо гурони абуларев, гьес асхӀабзабазул гьезие рокьуларел цӀарал ахӀулароан, берцинал гурел цӀаралги хесун, гьезул бакӀалда берцинал цӀаралги лъолаан, кинун гуронани, гьаракь букӀун велъанхъулароан. Велъулаго гьоркьо-гьоркьо гьесул берцинал цабиги загьирлъулаан. Ханзабаздасанги хӀинкъулароан, хьвадулароан, руччабазе, хъулухъчаразе, хӀайваназе нагӀана кьолароан, киданиги, лъиданиги хъат кьабичӀо Бичасул аварагас, кидасаго жиндие гӀоло рецӀел босичӀо Бичасул аварагас, кӀиго жоялъе ихтияр кьураб мехалда бигьаяб жо тӀаса бищулаан. Кваналеб квенги, бегулеб бусенги гьелда гӀайиб чӀвалароан. ХъачӀав вукӀинчӀо Бичасул авараг, ахӀдолев вукӀинчӀо. Цогиясул квер босанани, дос нахъе босизегӀан жинцаго квер нахъе босулароан. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وبارك عليه. Гьанже тӀоцебе нилъеца кӀалъазе рагӀи кьела Датуналъуса МухӀумай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъер иргадулаб мажлис, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам авараг гьавиялда, цинги Аллагьас гьесул умматлъун гьариялда шукру гьабун гьабулеб мажлис Аллагьас къабул гьабеги, хириял диналъул вацал. Гьаниса мунфагӀат гьанир ругел цӀаларал, цинги гӀолохъабаз бицаралъун бугеб жо, сан пайда босун, нилъеего цо саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасдехун цӀияб рокьигун, цӀияб гьесул суннаталда нахърилълъине ниятгун, гьаниса мунагьалги чурун, тӀанахъе рахъинеги Аллагьас хъван батаги хакиналго. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул гьанже бицунеб гӀемераб бихьулеб буго, гьанже киназго бицунеб буго. Гьеб кутакаб кӀудияб нигӀмат букӀинги киназго лъалеб жо буго. Цо гӀалимчияс абулеб бугоан цо вагӀзаялда, нилъее якъинлъун букӀине кколила ТӀадегӀанав Аллагьасе нилъ кутакалда рокьулел гӀадамал рукӀин. Гьеб сундаса нилъее якъинлъизе кколеб, гӀемераб букӀиналъе якъинлъизе кколеб жо цо гӀеларищин абулеб букӀана гъос. «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» абун щуго нухалъ бищун дагьаб, щуго нухалъ. Щуго какилъха, щуго какилъ, щуго нухалъ гуро, щуго какилъ, паризаяб какилъаги дуе буго, Аллагь, нилъеца лагълъи гьабулеб. Дудасан буго, БетӀергьан, кумек тӀалаб гьабулеб абун, «Ийяка», дуейин абун, Аллагьасехун хитӀаб гьабизе нилъ риччан тей. Жинда хитӀаб гьабуразасан, хитӀаб гьабулезасан нилъ гьари, гьеб бугила гӀаламат ТӀадегӀанав Аллагьасе нилъ рокьулел рукӀиналъе. Жинда цеве суждаби гьарулезасан гьари, рукугӀалда чӀолезасан гьари, гьеб бугила Аллагьасе нилъ рокьун рукӀиналъул гӀаламатин абун. Гьелда тӀадего, диналъул вацал, хӀисаб гьабиха нилъеца. ТӀадегӀанав Аллагьас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг бищун хирияв гьавун вукӀин бицана, бицинеги батила жегиги, бицунги лъугӀизеги лъугӀиларо гьеб. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг кинабниги рахъалъан Аллагьас тӀокӀ гьавун вукӀин. Гьедин нилъеца тӀокӀ гьавурав, ахиралда витӀарав, гьев тӀокӀлъи гӀеларищ, мисал, цо мисал бачанани, МигӀражалде унеб сордоялъ, Исраалъул сордоялъ, Исраалде Байтул-Мукъаддасалде щвараб мехалъ, цогидал аварагзабазда цебе имамлъи гьабун, нилъер аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас, имамлъи гьабун жамагӀат бана. Цо мисалха. Как бана, жамагӀатун как банилан буха. Гьанже гьедин хира гьавурав МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьас абун Къуръаналдаги абун бугеб: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, инналлагьа ва малаикатагьу юсаллуна гӀалан наби, я айюгьаллазина аману саллу гӀалайгьи ва саллиму таслима». Абун Аллагьас жинцаги, ТӀадегӀанав Аллагьас цинги салават битӀулев, рахӀмат рещтӀунев, магъфират рещтӀунев, ТӀадегӀанлъи рещтӀунев тӀаса унарев вуго Аллагьги. Малаикзабацаги буго салават битӀулев, ле, иман лъурал гӀадамал, нужецаги битӀейин Аллагьасул хитӀаб бугоха. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда гьикъун буго асхӀабзабаз, разияллагьу гӀангьум, кин дуде салават битӀилеб, Бичасул аварагин абун, дос малъунги буго: «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммадин ва гӀала али МухӀаммадин», абейин абун. Гьелда хадур гӀемер-гӀемерал цогидал батӀиял малъун буго. Гьедин Аллагьас амруги бугеб, жинца, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хитӀаб нилъеда гьабулеб къагӀидаги малъараб, салат битӀизеги Аллагьас нилъ агьлулъун гьаричӀищха? Гьеб какилъ нилъеца салатги битӀуларищха? Гьединго гьале гьаб мажлисалда РабигӀул аввалалъ: «Мавлая салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллигьими», гьебги салат буго. Гьелда релълъарал гӀемерал салаватал, цинги, хасго сулукалда ругел, тасаввуфалда ругел устарасул къарар чагӀаца салат битӀи лъала киян гӀемер гьабулеб. Гьеб салат битӀиялъе жинде бищун вокьулев лагъасде салат битӀизе, «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммадин» абун салат битӀизе агьлулъун нилъ гьариги, гьеб гьечӀищ, диналъул вацал, Аллагьасе нилъ рокьулел, бищунго рокьулел рукӀиналъул гӀаламат? КигӀан кӀудияб нигӀматха, диналъул вацал, гьеб бугеб, кигӀан кӀудияб ТӀадегӀанлъи Аллагьас нилъее кьун бугеб, нилъедаго босизе лъанани, нилъедаго рукӀине лъанани. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг кколев вуха, диналъул вацал, Аллагьас гьесие зобал, гьев авараг вукӀиналъе нугӀлъи гьабизе зобал тӀамун вугоха. Нилъее лъала тарихалдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас доб Къурайшазда жинца гьадаб моцӀ бихъизабунани, моцӀги бихъанани, бусурманлъизе ругищ нужеда, амма бусурманлъилин абун хадуз. Бихъизабуна Абу Къубайс абулеб мегӀер бахун цо добехун, цояб гьанихун букӀанила моцӀ. НугӀлъи гьабе, балагье, гьаб жо бихьулеб бугищ нужедин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасги абунила, рикӀкӀа-рикӀкӀада рукӀаразги гӀадамаца сапаралъ моцӀ бихъун бихьизабунил абун, тела батулаха тарихалда. МоцӀалъ зобал. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас тӀад накӀкӀ чӀезабун Аллагьас букӀалъи тела лъалаха. Зобалалъул агьлу, малаиказаби, гӀалайгьиссалам аварагасда иманги лъурал гьесие мугӀрузул малаик, щиб бугони киналъул малаикзаби Аллагьас гӀалайгьиссалам аварагасде хъулухъалъе ратизабун букӀалъи тела лъалаха. ХӀатта Къалди ГӀияз абулеб имамас хъвалеб буго, гьадинаб лъугьа-бахъин. Малаикзаби ТӀадегӀанав Аллагьас гӀалайгьиссалам аварагасде кумекалъе рагъде ритӀулел рукӀалъи гьеб киназда лъалеб жо буго, Къуръаналдаги бугеб жо буго гьеб. Цо гьадинаб гӀажаибаб буго, МусгӀаб ибн ГӀумайрин абун вукӀана, радияллагьу гӀангьу, кутакалда цеве ккарав асхӀаб, Мадиналдеги тӀоцеве гӀалайгьиссалам аварагас витӀарав, дожиги Мадиналда вачӀиналдеги доба дин малъизеги витӀарав, кутакалда цинги тӀадегӀанав асхӀаб вукӀана МусгӀаб ибн ГӀумайр, радияллагьу гӀангьу. Гьеб МусгӀаб УхӀудалъул къоялъ шагьидлъана, радияллагьу гӀангьу. Доб кодоб байрахъ ккун кӀварав дов, цинги УхӀудалъул къоялъ шагьидлъана. ГӀабдуррахӀман абулев асхӀабас абулев, радияллагьу гӀангьу, жинда цо заманалъ рагӀанила довги, дусда доб чӀолаги щун, дов гӀодов ккун хун гьадуги, цо заманалъ аварагас абулев: «Цеве къай МусгӀаб, цеве къай МусгӀабин», – абун. Ва балагьани, МусгӀаб вугила цеве кодов ккун байрахъ ккун, гьедин вугила цеве МусгӀаб, радияллагьу гӀангьу. Жинца абуна бичасул авараг, МусгӀаб хун гурищ вукӀаравин абун. Аллагь, гӀалайгьиссалам аварагас абунила, досул релълъарав, досулго цӀаги лъурав малаик Аллагьас нилъее кьунин абун рагъда рахъ лъугӀизегӀан. Балагьеха, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасе кумекалъе гьесухъ, цинги гъосда аскӀор ругел асхӀабзабазулгицин тӀадегӀанлъи балагьеха, диналъул вацал. Гьедин зобалазеги гӀалайгьиссалам аварагасе кумекалъе, досие дов нугӀлъиялъе Аллагьас тӀамунаха. Гьединго ракьалъе нилъее лъалаха, дов Суракъат гӀалайгьиссалам аварагасда дов кквезе вачӀараб мехалъ ракьулъ жаниб чуги къан, цинги хӀинкъизавун, виххизавун, ракьалъги нугӀлъи абун гӀалайгьиссалам аварагас кумекалъе Аллагьас ракь тӀамуралъе. Гьединго бокьараб, гьатӀулъа бижараб, цинги гъветӀ, хер кинабниго гӀалайгьиссалату вассалам аварагасе мутӀигӀаб букӀаралъе нилъее лъала. Кинабниги хӀайваналъе мутӀигӀаб букӀаралъе нилъее лъала. Гьесие нугӀлъи абулеб букӀаралъе нилъее лъала. Гьединаб кӀодо гьавурав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вугоха нилъер, диналъул вацал. Къуръан цинги кинаниги аварагзабазе кьунила, цони кинаниги аварагзабазе букӀанила кьун, щиб бугониги гӀадамал жиндалъ иман лъолеб жо, жиндие кьуралъун буго жо Къуръан бугин абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас. Гьеб Къуръан бихьунеб буго имамзабаца, бигьа бугила бищунго лъиниги авараг, цогидал мугӀжизаталги зузаса тӀокӀал рукӀанила нилъер аварагасул. Амма Къуръан бугила бищунго кутакаб. Бищунго кутакаб, дузасанги тӀокӀаб, нахъаса къотӀиги гьечӀеб, къиямасеб къо чӀезегӀан жиб букӀунеб мугӀжизат бугила Къуръан. Гьелъул бищун кӀудияб мугӀжизатлъун гьабулеб буго, цинги бищун гӀажаибаб жо щиб гьеб Къуръаналъул бугеб. Цинги гьеб гӀарабиял рукӀана доб заманалъ кутакалда пасихӀал, кутакалда гъваридаб хабар-калам бицине лъалел, назму-шигӀру цӀакъ гьабизе лъалел, берцинго калам гӀуцӀизе лъалел чагӀи. Гьеб гӀуцӀулел къагӀидабиги доза лъалел рукӀана кутакалда, гьадинги гӀуцӀула, гьадинги гӀуцӀула, гьадинги гӀуцӀула. БачӀана Къуръан дузулалдасан берцинги гӀуцӀараб, амма цониги дуза лъалеб къагӀидалда дандеги кколареб. Доб къагӀидалда гьечӀо, вагь. Гьелъцинги дузул мацӀ доб пасихӀал, дол лъалел гӀадамаца рагӀа-рагӀарас абулан, валлагьи, гьаб жо гӀадамасул букӀунеб мацӀ гурин абун, хӀикматлъизарун духъа. ГӀараб мацӀги буго, амма гӀарабиязул бищун кутакалги, бищун пасихӀалги чагӀазда лъалеб правилалдаги данде кколеб гьечӀо, цониги дузул правилалда рекъонги гьечӀо, батӀаясахъ буго, амма дагьаги берцинги буго. Гьеб буго къиямасеб къо чӀезегӀан ТӀадегӀанав Аллагьас чӀезабуралъун бугеб игӀжаз, мугӀжизат абунги буго, нужее гьелда божуларел ратани, бищун гьитӀинаб сурат: «Инна агӀтайнакал кавсар, фасалли ли раббика ванхӀар, инна шаниака гьувал абтар» абуралъун бугеб сурат, гьелде гьединаб ургъилаха цониги чияс, гьединаб фасихӀаб, гьединаб берцинаб, гьединго гӀуцӀараб, берцинго гӀуцӀараб. Гьеб жо лъугьинчӀо, гӀадамасухъа лъугьинеги гьечӀо. «Фаин лам тафгӀалу ва лан тафгӀалу», амма Аллагьас Къуръаналда абунги буго, нужеца гьеб гьабичӀунани, гьабизеги гьечӀо нужеца. Абун Аллагьас бицунги буго гьабизе гьечӀелъи, лъихъани бажаризе гьечӀелъи. Гьединаб игӀжазгун Къуръанги кьун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасухъе, нилъер цинги умматалъул цевехъанасухъе, нилъер шафигӀасухъе къиямасеб къоялъ, иншааллагьу рахӀман. Гьанже, диналъул вацал, гьеб кинабниги тӀадегӀанлъи нилъер лъалеб буго, дица бицараб буго, лъалареб гуро, гьаб нахъеги нилъерго баракаталъе бицараб буго. Нилъер рукӀа-рахъиналдасан, нилъер цо хисабасе, гъоб бицаралдасан нилъеца гьаниса цо хисабасе, цо жо тӀа ургъин, пайда босун гьечӀони гъолъул бицун баракат букӀинеха нилъерго гӀумруялъул мисал, гӀолареб рахъги бицине ккеларищ нилъер, гӀолареб рахъ букӀунеб буго цӀакъ гӀемераб. Гьеб гӀолареб рахъалъулги бицина, цогиги цо гӀалимчияс абураб, дица рекӀелъе кьун бахъинчӀого бугун дица нужер бицине гъоб гъос абиялъе гӀилла, гъосда гьикъулеб буго, гьаб щай Западалда ругел, батӀи-батӀиял дол бусурбаби гурел гӀадамазул хӀукуматал, гьезухъ щай дуниял бугеб, жакъа ханлъи, бечелъи, гӀатӀилъи кинабго гьезухъ щай бугеб? Аллагьас Къуръаналда абунеб буго гьадинан: «Иннал арда ярисугьа гӀибадияс салихӀун». Гьаб ракь кодоб щвезе буго лъикӀал гӀадамазухъейин абун. Гьедин абун дол дузухъе кин ккараб, доб ракь са дузухъе буго гурищин абуна, гъос жаваб кьуна гьадинан. Гьеб салихӀун лъикӀал гӀадамал абураб жо дила, гьеб батӀаго Аллагьасде иман лъурал лъикӀал чагӀил абураб жо гурила, гьелъул магӀна бугеб, гӀамал рукӀа-рахъиналъул лъикӀалилан абун бугила, жакъа залимал бусурбабаздасан гӀадилал дузухъего кьун бугила Аллагьасин абун жаваб кьуна гъов чиясха. Дигъо кутакалда рекӀее гӀун бахъинчӀеб бетӀер мецаниха, унгоха гьедин бугеб, гьас абухъе батилан, цинги мекъи ккун ватилан кутакал хьулги буго дир. Гьелъул магӀна хӀакъикъаталда цинги ахиралдаги бусурбаби рукӀа кколел гӀадамалги лъугьун, бусурбабаз букӀин кколел исламги къабул гьабун, гьезихъе щвезе бугин абураб магӀна букӀин гьеб аяталъ, иншааллагьу рахӀман. Бугунаниги жакъа гьедин буго хӀал. Бусурбаби цоцазда гьоркьоги зулму цӀикӀкӀарал, цоцазда гьоркьоги зулму гьабулел. Цинги доб гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул суннаталъул гӀаксалда нилъ хьвадулел цо чанго жо буго. Цинги бицунеги букӀуна абха. Лъица, диналъул вацал, гӀибадаталъе, мажгитал раялъе, мадрасаби раялъе, цӀализе, цинги гьеб жолъи кӀвараб яхӀ бахъулеб буго. МугӀамалат рукӀа-рахъин нилъер кинго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг разияб хӀалда лъугьунарого буго. ГӀалайгьиссалам аварагасул руго цинги гӀемерал хӀадисал. Цо къокъго магӀна гӀемераб жаниб бачунеб. Ла зарара ва ла дирар, цо хӀадис. Ла зарара ва ла дирар, зарал гьабизе бегьуларо лъицаниги лъиениги. Заралин абураб жо гьукъараб буго шаргӀалъ. Гьеб хӀадисалъ, гьеб хӀукму гъорлъе унареб масъалаго батиларила, гӀемераб масъала бугила гьеб хӀукму гъорлъе унеб, гьай, зарал гьукъиялъ гӀоло шаргӀалъ бачӀарабин абулеб имамзабаца. ЦӀакъ кӀудияб магӀна буго хӀадис кколеб. Нилъедаги цинги заралин абураб жо цо чиясе гъурщидалъун гъуси мукъсанлъи гьабунани гурунани кколареб жойищ кколел лъаларо, диналъул вацал, гьеб цӀакъ гӀамлъун буго гьеб зарал гьаби гӀадамас. Нилъер дол магӀарухъ росабалъ гӀадамазе зарал гьаби, цинги доб гьабулев чи гӀадамазда киназего лъалелъулха дов, дов су къимат холелъул, дова цо дова мадаралда вукӀунев дов. Гьанив эхеве щвараб мехалъ дов щивалин лъалечӀелъул цо гьадин гъорлъуго мехалъ, гъоз гӀадамазе кӀвараб зарал гьаби, нилъеца цинги кӀвараб зарал гьабизе, масала, машинал рекӀун унани цеве кӀанцӀун. Доба чӀун буго халкъ, гӀемераб халкъ, цеве кӀанцӀун гьав араб мехалъ гьасда лъазе ккеларищ, жив инегӀан къадар дов щинав чи валанчӀезе кколелъ. Гъолда релълъара гӀеме-гӀемераб жоха. Гьанив ватула цо чи, цо пуланав тӀубараб авалго гӀодизабулеб батула гъов чиясха. Цо жинде бокьухъе цо нухги къан, цо жоги гьабун, гьанже гӀодилел гьагъалги ругилаха рукӀанигила батӀаго гьезие, ва батӀияб миллаталъул чагӀилаха, гъодин гьабизе кколеб гагад ватула цо чиха. Я, диналъул вацал, гьеб жо кигӀан сурараб рагӀиха гьечӀеб. Гьеб динан мажгиталде уни чагӀаца нилъеца гьанив эхе щвараб мехалъ, бокьа-бокьараб ракь кквезе, бокьа-бокьараб жо гьабизе, бокьа букӀине, лъалачӀелъул гъов батӀаго, гъосул жамагӀат гурелъул гьаниб бугебха. Нилъеда росулалъулги гӀада жамагӀат гьечӀелъул, батӀи-батӀияб нациябаз, батӀи-батӀияб гӀадамал ругелъул. Уста гьанив цо бокьухъ букӀине бегьулин абун кколеб буго. Кинха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг кибха рехулев? Гьесул суннат кибха рехулев, диналъул вацал? Гьесул нилъецаро васиятал кибха рехулел? Гьеб жо нилъер нахъе кколеб буго. Гьелъ буго гъов чиясги абулеха, залимал бусурбабаздаса дила гӀадилал капурзабазухъа кьун бугилаха жакъа Аллагьас хъанлъийин абун. Гьеб жо нилъер киназего гӀаммаб унти буго, дидасанги байбихьун, цогидазе абулеб жо гуро. Щивав чи жив вугев вугелъул, хӀалтӀуда вугонин хӀалтӀуда, цӀалуда вугонин цӀалуда, рукъов житавун вугеб бакӀалда гьенив. ГӀалайгьиссалату вассалам авараггун щиб бакъулеб дандчӀвалев гӀадин, жакъа дуца гьабураб жо гъосда бихьулеб гӀадин, гъосда бихьичӀониги гъосул варисзаби ругелъул, диналъул вацал, нилъеда гъорлъ. Гьеб бихьулелги гӀадамал рукӀунелъул, диналъул вацал. ТӀадегӀан Аллагьас цо бицинчӀо хӀисабалев вугев. ТӀадегӀан Аллагьас бихьулев вугев щибаб хвалеб букӀанилъул хӀисаб гьабичӀони, гъовгун дандчӀвалев батӀияб гъолъие цо дагьаб асар цӀикӀкӀун тӀубараб нилъее гӀодос ракьалъул гӀадамал ругелъул. Гьугъулъул хӀисаб гьабун хвализе Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, нилъее. Цо жо гьабулеб мехалъ, ццин бахъун, цинги цо чӀухӀун, гӀарац бугев, гӀемерал дандчӀвала гьаб шагьаралда рес бугес рес гьечӀел къварид гьарулел. Бадин жинди бокьухъе воги гӀодизарулел гӀадамалги. Ва кингӀаги хагъуб, цинги данде кколеб. Гъос, цинги, гӀемералъ лъикӀлъиги гьабулила, гӀемер жоги бицун, гъосасго ккармах, гъосаса цӀакъав чиги ватуларо. Гъоб жо кин цинги нилъер букӀин бугеб? Гьеб жо нилъер мекъаб хьвадиб буго, диналъул вацал. Гьединха щивасул буго гьединаб цо дагьаб хӀисаб гьабичӀого, пикру гьабичӀого гьеб рахъ. Цинги, гьеб шаргӀалда жаниб букӀа-бахъин инсанасул цогияз гьабулеб зарал, гьеб цинги кутакалда кӀвар бугеб, гьеб гьабулеб гӀибадаталдаса дагьаб кӀвар бугеб гурелъул гьеб. Гьеб цинги леса цебесин кколеб жо буго гьеб, чиясул букӀа-бахъинлъи Аллагьас къимат кьолеб мехалъ. Аллагьас, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул шафагӀат гьелдаса махӀрум гьаругеги нилъ. Гьесда нахърилълъине гьесул суннат ккураллъун Аллагьас гьареги нилъ киналго. Гьесда нахърилълъаразул, цинги гьесул суннат ккурал, гьесул хулафаал, гьесдасан гьезул адаб гьабулеллъун, гьез малъарал гьабулеллъун гьареги Аллагьас нилъ. Гьесул шафагӀатги щун, Аллагьас ливаул хӀамдал гъоркь къиямас къо рахъинеги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Баркалла, МухӀаммад, Аллагь разилъаги. Аллагьас гьас босараб къабул гьабизе нилъеги тавфикъ кьеги. Цинги жиндие хӀажат бакӀалда дудаги батаги, МухӀаммад. Цинги нилъеца цо дагьаб мавлидалъул жо цӀализе занатӀа вугев имам ХӀажиясе рагӀи кьела. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Къурайшилан абулеб кьибилалъул ГӀабдуллагь, Аминатгун данделъун Маккаялда гьавурав, гвангъараб гьумералъул, гьайбат бугеб черхалъул, халалъи къокълъиялда гьоркьохъеб лагаялъул. Балагьун чи нечолел берцинал берал ругев, берцин халат нур гӀадаб, надалда кьунсрул ругев, алжанул хӀанчӀил гӀадаб, кӀалдибе мацӀ пасихӀав, кӀалдисан унеб калам гьоцӀо-нахъ гӀангьуинав. ГӀинтӀидул тӀегьалдасан кӀаркьаби цӀа канчӀарав, меседил чӀоралдасан чорхол къамат битӀарав, кагътидасан черх хъахӀав, шакъигӀан рас чӀегӀерав, магжил рас цӀа гъваридав, гъалал чилал гӀадинав. Жиндир нур бакъул гӀадаб гӀодов чӀабар гвангъулев, мугъалда нахъ бугеб жо цебе гӀадин бихьулев. ГӀажаиблъи, хӀикмалъи, ХӀабибасул цӀодорлъи, хӀалхъубалъе щвабазе досул доб бахӀарчилъи, жаниб рекӀел цӀодорлъи, кӀалмацӀалъул пасихӀлъи, кӀудавщинав чиясул досиесе мукӀурлъи. ГӀали, ГӀумар, ХӀамзатил гьасда аскӀоб загӀиплъи, Зубайрил гьунаралъул гьавгун цадахъ хӀакъирлъи, Валидил вас Халидил гьасда аскӀоб хараблъи, ДихӀятил Калабилги гьасда аскӀоб коцокълъи. БакъмуцӀан цӀадилан цӀар ахӀаниги, АхӀмадил хулукъал хирияб Къуръан. Къурайш, Гьашим рехсон наслу хъваниги, нур букӀана гьесул аслияб ватӀан. Аятазул нуралъ набиясул черх нуралдаги жаниб нурлъун лъугьана, балъгоял тӀатарал тӀабаигӀазухъ гӀирфаналъул агьлу паналъун хвана. Халкъалда рагӀичӀел магӀнаби руго, мугӀрулгӀан рорхатал жанир рахчарал, рехсон хӀалкӀоларел хӀикматал руго, хӀурмат-къадру лъалел жалго балъгоял. Жидер гьунаралда ракӀчӀун рукӀарал кӀудал къиралзаби къулана гӀодор. МугӀжизатгун хурхун хвалченги батун, рортун ана бутӀрул батӀарикъазул. Къуват бергьарабгӀан балагьги цӀикӀкӀун, цӀаралъул сихвана ханзабазул бо. Халкъ гӀемерлъанагӀан гӀадлуги биххун, гӀажизлъана къуват къабаилазул. Къуръан-хӀадисалъул хӀисаб гьабуни, ХӀабиб илчи вукӀин рекӀехъе лъала. РахӀмалъун гьарурал гьесул квердасан кигӀан лъим чвахараб цӀехе дуцаго. ЦӀураб моцӀгин керен кинан хъалхьараб бихьарасда гӀадин дидаги лъала. Дуниял данде бачӀун Бичасул цӀобалъ цӀер гӀадин кавун вуго кодобе кьуна. Караматал цӀикӀкӀун цӀобал гӀемерлъун гӀалам хӀайранлъулеб хӀалалде щвана. ХӀамдалъул байрахъал рохулеб къоялъ Макъамул МахӀмуд щвей щаклъи гьечӀеб жо. ШафагӀат гьабизе изну кьолесе кьураб Кавсаралъул кутак рагӀанищ? РагӀадго лъалареб, лъалкӀ лъугьунареб, гьесул черхалде цӀар чирахъ букӀана. БахӀарзал кьерулеб кьалул къояца кьералъ бицунан авараг вукӀин. АбтӀалал соролел рагъул байдабахъ бодул сангарилан сипат букӀана. Сиярал рагӀарал гӀалимзабаца гӀун гьечӀин абила гьал дир сипатал. Дир ракӀалда рекъон кӀал хӀалтӀичӀони, кӀвараб гуреб калам кинха бицинеб? Кинниги ШафигӀа шафагӀат кьелин шавкъалъ тӀувитӀана манакъибазде. Макъсудалде щолеб кверщел батулеб, кавурагьун бихьун бухьана сафар. Сабру тӀагӀаравги, тӀул бухӀаравги махӀрум толарелъул лъураб хьул буго. Хьулазул малилъун балъго вахана Мухтарасул рагьде мадугьалихъе, мадугьал вокьулев гьобол хирияв гьесул асаразде иман лъун вуго. Я Рабби, дур салат-саламгун цадахъ АхӀмадида лъеги уммат хирияв. Хадув асхӀабзаби табигӀиназда, я Рабби, мун гурхӀа нижер хӀалазда. ХӀабиб рехсон хъвараб рисалаталъул авал-ахиралда алхӀамдулиллагь. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Баркалла, хӀажи, Аллагь разилъаги. Гьанже нилъеца кӀалъазе рагӀи кьела муфтияталъул представитель, горный районазда вугев Магьдий. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал, Аллагьас гьаб РабигӀул-аввал моцӀ нилъее баракат бугеблъун гьабеги. Аллагьас нилъ киназдаго хӀакъаб хӀакъаблъунги бихьизабеги, мекъаб мекъаблъунги бихьизабеги. Гьанчи гьаб РабигӀул-аввал моцӀалъ нилъеца бицунеб жо букӀуна аварагасдахун бугеб рокьиялъул, аварагасдахун бугеб цинги гӀишкъуялъул, гьелъул бицунаха. Амма цинги щивав чияс кинабго жоялъул хал гьабула жиндирго, жиндаго бичӀчӀулеб къагӀидаялъ. Масала, нилъеца рокьи нилъеда абунани, нилъеда нилъерго къагӀидалъ бичӀчӀилаха гъоб. Гъоб асхӀабзазул букӀараб рокьи бичӀчӀизе кканани, асхӀабзазул гӀумруялда раккизе ккола. Гьанчи гъолъул хӀасил гьабун абунани, асхӀабзазул букӀун бугоха рокьи, жодор черхалдасанги, жодор агьлуялдасанги, жодор боцӀи-малалдасанги, кӀиябго хьибилалда гьоркьор ругел жододасаги цӀикӀкӀун авараг вокьи, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб букӀун буго. Гьеб бихьизабун Абу Бакар асхӀабас нохъоялдаги, гьеб бихьизабун хутӀа-хутӀарал асхӀабзабазги. Жакъа нилъеда бичӀчӀизе кканани, нилъер аварагасдахун бугеб рокьи кинаб уровеналда бугеяли, нилъеда гьеб хал гьабизе кӀола, масала, жакъа гьаб бакӀалда мажлисалда рукӀиналдалъун сундуй зарал кканани, нилъеца гьаб мажлис тезе бугеб. Сундуй зарал кканани, нилъеца салат битӀи тезе бугеб. Гьеб цӀадуралда лъунани, гьелъ нилъей бичӀчӀи кьелаха. Живго авараг вокьи нилъеда гъолъул кӀвар бичӀчӀизе кканани, нилъеца хал гьабизе ккела, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагги, эсул рисалатги нилъехъ жакъа щун букӀинчӀаанани, нилъ рукӀине рукӀараб даражаялъ. Масала, гьикъеха, лъица малъун нилъеда лъараб кванараб квеналъ кваназ кколел рукӀин? Лъица малъун нилъеда лъараб хӀажатханалъул парчи босе кколелъи? Лъица малъун нилъеда лъараб чӀахӀияз рахъине кколел, чӀахӀиязул адаб, гьитӀиназда гурхӀел гьабизе кколелъи? Лъица малъун нилъеда лъараб эбелалъул хӀатӀида убач гьабизе кколелъи? Гьаб кинабниги бугебщинаб нилъеда жани, халкъалда жани бугебщинаб берцинабщинаб жо босанани, аварагасдасан бачӀараб буго гьеб, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагасул рисалатги аварагги гуреанани, гьеб жо жакъа букӀинароан. Гьанчицинги гъоб аварагасул гӀумру лъайги, аварагасдахун рокьи дагьлъарагӀан, гьелдаса нилъги рикӀкӀалъулел руго. КигӀан гӀалимзабаз вагӀза гьабунаниги, кигӀан нилъеца бицананиги, нилъее гьеб жоялъул къимат гьечӀегӀан заманаялъ нилъер иш лъикӀ букӀин гьечӀо. Гьанчи рачӀаха, диналъул вацал, Шамил районалъул жамагӀат, жакъа масала нилъеда рагӀанани, Дагъистаналда унти баккун бугин, лъикӀа гьечӀеб цо бакӀалда унти баккун бугин. Нилъ Шамил районалда гъоб унти гьечӀила абун рахӀат хочӀого нилъ рукӀунищ? Нилъер рахӀат хвей букӀуна гури гъолъул, валлагь, гьани ккезе гурин, гьани баккизе гурин, заранее гъолъи цӀодорлъи гьабизе лъугьуна гури нилъ. Гъодинго нилъ ругеб заман буго кутакалда захӀматаб заман. ЗахӀматаб заман кин абунани, гьалеха дица гьикъан жакъа магӀарумат бичӀчӀуларев чи вугищила абун. Кинавниги чиясул рокъо лъимал эбел-инсул мацӀалъ кӀалъалищха? КӀалъалищ? КӀалъаларо. Жакъа нилъеда нилъер лъималазе нилъерго мацӀ кьун бажарулареб мехалъ, хутӀа тараб жоялъул кин бицинеб? Гьединаб заманалъ руго нилъ. Нилъ руго, масала, ну, кин абилеб, 20-ги, 25-ги соналъ цебе бихьиназул джинсалги ретӀун чӀужугӀадан йихьанани, малацайилан гъой. Жакъа гӀадамасда жойлъицин кколеб гьечӀо гьеб жо. Гьеб жо бегьулареб жолъицин кколеб гьечӀо, вилълъинги вилълъун эмен базаралде кӀун жидерго ясаз джинсалги росун рокъов вачӀо. Гьединаб заман буго жакъа. Жакъа нилъер заман буго, дир гьалмагъас бицан дида. Цо гӀусал къачӀалев чи вуго ав, гӀусал лъулев чиха, Москваса ракъарал нилъер руччаби рачӀунел руго асухъе гъоре, гьал гажал халат гьаризе. 500 доллар цо гожоялъухъги кьун. Гьас гьикъулеб буго гъозда, нужее эб щибизе къваригӀун бугеб гьеб гожо. Жал ругин амма гъоз цо эмо-ил абураб движениялъул чагӀи. ХъахӀилаб расги, халатал гажалги рукӀунел. Цинги дуниялда бугеб ахӀвал-хӀалалъул бицинаго бицинаро, нилъеда уже бихьулеб буго гӀемер рикӀкӀаде инчӀого родитель один, родитель дваги, бихьин цинги мегеж тарал руччабиги, чан жоха бугеб дуниялда, гьагъабгощинаб жо сверун лъугьунеб мехалъ, жакъа хӀалхьиялда гӀодоре чан нилъ ругонани, гьеб жо букӀун нилъер гӀантлъи. Лъиданиги хӀинкъун, лъикӀавлъун васниги ясниги лъугьинабизе кӀоларо. Лъималазда жаниб лъезе ккола лъикӀал чагӀаздахун рекӀел бухьиги, лъикӀал чагӀи рокьиги. Цо пуланав чияс, чагӀаца, гъов цо 90-й годалги гурохъа, 2000-й годал рукӀун ратила гъол, цо мавлид ахӀулел чагӀи дагьаб заман букӀана гъолха. Да мавлид ахӀулел чагӀи рукӀунароан гъол мехалъ. Гъолъцинги цо анив вукӀана нижер цо. Гьанчи гъо киназдаго лъалаго цо Асудинила абун, дов Нашидул Исламха, гьагъав цо Шайх ГӀамрил мунагьал Асудин, гъовги жоги кӀиялго цадахъ ккана ниж цо пуланаб бакӀалдахъ. Гьанчи гъов ниж ккараб рокъо жани къецӀун кинабниги къадал ругоан футболистазул суртаца цӀун. Гьанчицинги, гьанчи жани щун хадуб цо гьитӀинаб-къинагӀаги кӀалъай гьабилин гьазие абун, цо дагьаб вагӀза-насихӀатги гьабилин щунги ругелъул, гьав дур гӀагарав чийищил гьикъан дица гъов рокъалъул чиязда, гъов къеда чӀварав чи. Гурилла абун гьас, гьав щивалиго Марадона лъаларо цо чи вугила абун гъоз. Ва гьав цо гӀагаравищхайила абуна, гурила абуна гъовги, гъов щивалиго вугила. Цо вацгӀал гьечӀищ гьазда гьоркьойила абуна, гьечӀила абуна, цинагӀал гьечӀищила абуна, гьечӀила абуна. Вагь, дуца алкъадада щайха чӀван ругел дур гӀагарав чи ратичӀонани. Цинги гьал ругилаха дунял цӀарарал футболистал гьадин-додин, наоборот, дие вагӀза гьабизе байбихьана гьас, гьеб жоги лъаларо мун щибила гьаниб мавлид ахӀулевилиги абун. Цинги ахиркъадги мавлидги батана, гъов вас футболистлъунги лъугьун, гъосул лъикӀав футболист вахъиналъул нияталда гьабулеб мавлид. Гъодинаб мавлид гоцин батана гъодинаб. Цинги абунаха эбел-инсуда, эменни гьечӀоан гъосулха, инсул рахъалъ гӀагарчи руго, эбелги йиго асул, жакъа гьав васасда бугеб гӀайиб щиб, гӀумруялъ таргӀидан нахъа векерахъдизавизе кканани гьав чи. Босун торгӀоги кье 10 жо рокъов кӀалищ абулар асда. Щай гьаб гӀумру гьасие? Гьанчи мавлидцин футболалъе гӀун гьабулеб махалъ, гьагъадинаб рокьиги ургьиб бугеб махалъ, нилъер лъималазул авараг вокьулел наслаби кида рахъунел? Рахъунаро. Жакъацинги кӀвар буго, чара гьечӀого нилъер къварагӀар жо буго, лъималазда жани аварагасдахун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьи лъезеги, гьебмехалъ гъосул тӀабигӀат-гӀамалги нилъее бокьула. Гьанчи, масала, цо кинила абунаниха, масала, цо вукӀунарищха щивав чиясул хаслъи букӀуна, цо художникас сурат бахъизе ккани, берда рехулеб цебе букӀуна хаслъи. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, сундалъун бусурбабаздаги капураздаги дуниялда гьоркьоб авараг сундалъунха машгьурлъарав, сундалъун тӀивитӀарав? Цинги цо капурчияс хъван бугоха, дуниялда бищун, цинги цӀар арал, цинги чагӀазул 100 чиясул тӀехь, гьезул тӀоцев аварагги хъван вугоха. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Сундалъун гъов машгьурлъарав? ТӀабигӀаталдалъун машгьурлъанаха берцинаб. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ЧӀагояб халкъалъе хабар бицине Халикъас тӀадкъарав къурайшияв вас. Къавмалъе сайгъатлъун салатги босун, самаъ тун ракьалде рещтӀарав Расул. Рафрафан тахт бачӀун чӀового живго Жаббарас ахӀарав ХӀабиб МухӀаммад. ХӀикматал рихьидал рохелалъ мехтун, хирав Сиддикъ вачӀун вегьарав гьадин. Гьесул умматилан тун ругелъул нилъ, тезин салат битӀун ТӀагьа вохизе, салат-салам лъеги аварагасда, гьесул агьлуялда, асхӀабзабазда. ТӀулалда, каранда коралги роркьун, кариман угьдидал алжанул буракъ, гьелъул мурад тӀубан тӀадеги вахун, Аллагьгун кӀалъарав кӀудияв АхӀмад. АскӀов амин гьечӀеб гьаваги борлъун, БетӀергьан вихьарав хьул лъолев валад, лъиего рахӀматлъун РахӀманас витӀун тӀолабго халкъалъе хайир щварав хан. ШафагӀат гьабизе ихтиярги кьун, уммат алжаналде ахӀулев АхӀмад, Аллагьас нилъее саготлъун кьедал, салат-салам битӀун рази гьавизин. Гьесул сифат буго берцинаб бадру, бицани чиясул чара тӀагӀунеб. Жодода багӀарлъи кӀутӀарал кӀутӀби, кӀалъай гьабулаго гьаргьалеб дуниял. Данделъаравасул лъай унеб гьумер, гьимун пинщанани щущалел щобал, щибилан абилеб аварагасда арлалде витӀарав тӀайбаталъул тӀегь. ТӀабигӀат кин хъвалеб кагъаталда тӀад, кумалал хӀеранав хӀарра бугев вас, хӀурул гӀинзабазул зигьнабаздаги загьираб цӀар хъварав цӀодорав АхӀмад. Алжанул рукъзабахъ къайгин къадазда къадрулъазе исму бассарав Сайид, Сидрас самаалъул сарра арзалъул сурат камиллъизе канлъи кьолеб бакӀ. Кинабго бакӀалда берцинлъиялъул бицен жиндир бугев жаннижер Расул. Расулазул хатам хирияв наби, халкъалъе нур кьолеб кьер берцинаб моцӀ. Бицен гьабулелъул гьуинал махӀал, мажлисалде щолев ШафигӀи МухӀаммад, шафагӀат хӀакълъизе хӀасратаб салат ХӀабибуллагьасде гьанже битӀизин. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дандчӀварав чиясда тӀоцебе салам кьола Часул аварагас. АсхӀабзабиги дандчӀвараб мехалда гьезул кверал рачӀунаан. Аллагь гӀисинлъун гурони гӀодовги чӀолароан, Аллагь рехсоллъун гурони тӀадеги вахъунароан. Как балаго аскӀов цо чи гӀодов чӀанани, какги къокъ гьабун дур хӀажат щибан гьикъулаан, цинги гьесул хӀажат битӀунацидасан какде вуссунаан. Мажлисалда киб бакӀалда бакӀщаниги щвараб бакӀалда гӀодовги чӀолаан Часул авараг. ГӀакълги гӀебеде ритӀун асхӀабзаби ругеб бакӀалда гӀодов чӀолароан. Гьенисеб мехалъ къиблаялдехун гьумерги буссун гӀодов чӀолаан. ЛъикӀал ишалъухъ кванараб квер цебе гьабулаан, ккезабулаан, хъубаб бакӀалде квегӀаб квер цебе босулаан, лъикӀаб бакӀалде кванараб квер цебе босулаан. АсхӀабзабазда берцинаб тӀокӀцӀалан лъолаан, гьезул ракӀал рохизабулаан, гӀадамазул бищунго гӀадамазда кӀухӀулев, бищунго пайда цӀикӀкӀарав вукӀана, рехараб жо кидаго бадибе абуларев вукӀана, гӀадамазул гӀайибал рахчулев вукӀана, гьел рихьичӀел хирал гьабулев вукӀана. Хирияв аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабулалда лъаб бусун бана, кӀиго бусун хъубадала гьеб расул битӀана, 23 бусун Аллагьасул диналде ахӀана, хъанчиялда гьабиялда данде къеркьана, куфруялда данде мухъалъулги, вацӀцӀадалъулги, хӀакъалъулъ хӀукму къотӀиялъулги, шаригӀат бахъиялъулги, жиго цохӀо вугонани Аллагьасе тӀагӀаталъе руссун агьлуялда гьоркьове вихьанани, гьезулгун хӀал рекъезабулаан, гьезие хъулухъ гьабулаан, гӀадамазда гьоркьове вихьанани, гьел битӀараб нухалде тӀуритӀулаан, дуниялги, динги, ахиратги кинабго цадахъ бачӀунеб Бичасул аварагас. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وبارك عليه. Нилъее гьадинал кӀалъазе гӀалимзаби кидаго щоларелъул, цо дагьаб мехалъ сабру гьабеха. Нилъеца кӀалъазе рагӀи кьела СагӀадуе МухӀаммад Расулие. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, районцоял, баркула гьаб бищун хирияб, Аллагьасе бищун хирияб рухӀ, бищун хирияв инсан жинда жанив вижараб гьаб хирияб моцӀ, РабигӀул-аввал. ГӀадатлъун лъугьун ана гьаб берцинаб гӀадатлъун, гьадинал моцӀазда жанир нилъ ракӀари. Кин бугониги цо гӀадатин абулеб жоялда гъорлъ цо жагъаллъи камуларо. Гьеб жагъаллъи щиб? Цо гӀадат тӀубараб мехалъ, цо кӀудияб иш тӀубарабилан нилъедаги кколеб. ГӀумруялда жаниб рукӀа-рахъиналъулъ гӀураб хӀасилги кьечӀеб цо гъодинабги жо букӀуна гӀадатазда жаниб. Гьаха нилъеца аварагги кӀодо гьавунил, РабигӀул-аввалалъ кӀудияб мажлисги гьабунил, гӀемерав чиги вукӀанилан бицин гуреб пайда гьалда жанисан ккечӀунани, нилъер порол хъалалъулгӀан пайда гьечӀоха. КигӀан гӀемер нилъеца авараг веццаниги, гьев вокьулила нилъ гаргаданиги, нилъ ругге бакӀалдаго хутӀула, гьев аварагасул суннат нилъеца, нилъер рукӀа-рахъиналъулъ гӀумруялда жаниб, нилъеда жаниб хӀалтӀичӀебгӀан заманалъ. Гьесие бокьараб, гьев вокьулев вугони, гьеб гьесие бокьараб бокьун, гьесул нух берцин бихьун, хӀатта гьесул гӀумру букӀа-бахъин лъан букӀине ккола. Гьанже жакъа нилъеца гьаб кӀалъаялги тун, рачӀаха цо-цоцаккун экзамен босизин гӀодор чӀаразухъ. ЦӀехезин аварагасул агьлу-хъизан щал рукӀарал, умумул щал рукӀарал ГӀаднанида щвезегӀан, чам чиясдай экзамен провалить гьабила. Гьеб буго жакъа нилъер бугеб хӀакъикъат, гьединлъидал, диналъул вацал, гьаб гаргарал гӀемераб кӀалъазе лъай камун гьечӀо жакъа, жакъа камураб жо буго нилъ церетӀей. Аллагьас гьеб аварагасул суннат нилъеда жаниб хӀалтӀи, гьеб буго кӀудияб нилъее талихӀ. Аллагьас хирияб Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان الله معذبهم وأنت فيهم». Аллагьасила гьеб халкъалъе мун гьезда гъорлъ вугебгӀан заманаялъ гӀакъуба-гӀазаб биччаларила. Гьелъул магӀна щиб? ЧӀаго авараг вукӀинищ гьелъул магӀна? Гуро. Гьелъул магӀна буго, Къуръаналъул аят букӀуна къиямасеб къо чӀезегӀан хӀалтӀулеб жо. Гьелъул магӀна ккола, ай аварагасул суннат гьел гӀадамазда гъорлъ бугебгӀан заманаялъ Аллагьас гьезие гӀазаб кьеларила. ГӀазабал батӀи-батӀиял рукӀуна. Цо-цо гӀазаб букӀуна, нилъеда гӀазабалда рукӀин лъачӀого, гӀазабалда гъорлъ ругебги букӀуна гӀазаб. Гьединлъидал гьев авараг нилъеда жанив РабигӀул-аввал бачӀинегӀанги, тӀубараб лъагӀелалъги гӀумруялъ, халасан гӀумруялъги нилъеда жанив чӀаго гьавизе къваригӀун вуго, гьесул суннат хӀалтӀизабун. Гьедин абун буго Аллагьас: «وما كان الله معذبهم وأنت فيهم». Гьедин абун буго, мун гьезда гъорлъ вугебгӀан заманалъ Аллагьас гьезие гӀазаб кьезе гьечӀила. Дин буго нилъер гӀаммаб халкъияб дин. Цо-цо динал рукӀуна, гьеб диналъулъ цебетӀейги, гьеб диналъулъ бищун камилаб куц, чи халкъалдасан ватӀа кӀанцӀун, дова мугӀрузда, дол буддизмаби гӀадинал, гьелда релълъарал батӀи-батӀиял динал рукӀуна, гьел ратӀа кӀанцӀун чӀеялъулъ цебетӀей бугеб. Нилъер дин буго батӀияб, камилаб, къиямасеб къо чӀезегӀан Аллагьас хисичӀого букӀине рещтӀараб дин, гьеб диналъулъ, гьеб дин буго, гьелда абула халкъияб гӀаммаб дин. Цо инсанас, цо бусурманчияс аварагасул суннат ккунани, гьесдаги батула кверщел, гьесулги букӀуна талихӀ. Гьединан гьеб цо гӀаммаб, цо къавм, росдал жамагӀат батаниги, шагьаралъул жамагӀат батаниги, тӀолабго улкаялъул жамагӀат батаниги, гьел киналго талихӀ бугеллъун рукӀуна, гьел церетӀун уна, гьезда къварилъи, зиян, нахъе къай бихьуларо. Инсан аварагасда данде ккун, аварагасда цеве кӀиго батӀияв вуго. Цо инсан вуго гьев аварагасул ахӀиялъе жаваб кьурав, цоги инсан вуго гьев аварагасул ахӀиялъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жаваб кьечӀого чӀарав. Жиндир гьава, нафсалда нахъвилълъун гӀумру тӀамулев чи. Лъабабилеб тайпа гьечӀо. Я мун аварагасда нахъвилълъун вукӀуна мун, я мун вукӀуна дурго гьава-нафсалда нахъвилълъун. Лъабабилеб тайпа гьечӀо. Гьединлъидал нилъ рукӀине ккола, кинаб тайпаялда гъорлъ нилъ ккун ругели хал гьабун. Гьеб нилъер диналъул цоги гӀажаибаб камиллъиялдасан ккола, гьаб нилъер дин буго, нилъер Аллагьас инсанасда нилъеда жаниб лъун бугебщинаб хӀажат, мурад, гьеб тӀубалеб дин буго гьаб. Масала, христианазул дин батанани, гьезул гьеб диналъул камиллъи буго, гьезул диниял чагӀи, нужеда лъала, гьезие хӀарам гьабун буго руччаби рачин. Ва Аллагьас бижун бугури бихьинчиясда жаниб чӀужугӀадамалдехун гьетӀи. Аллагьас гӀадада щибго жо бижун букӀунаро. Гьаб нилъер диналъ, гьаб нилъеда жаниб Аллагьас лъун бугебщинаб гьава, шагьват, тӀалаб, мурад, гьеб кинабго жо буго къуватлъун бихьизабун. Гьеб къуват буссинабула нилъеца гьаб диналъ, гьаб аварагасул суннат сабаблъун, гьеб къуват буссуна жинда баракат бугеб, лъикӀаб, цебетӀолеб, пайда жиндилъ бугеб къуватлъун. Гьединлъидал Аллагьас абуна Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله». Жиндир гьаваялда нахъ, Аллагьасул рахъалдасан тӀоритӀилалда нахъвилълъун, гьаваялда тӀоритӀилалда рекъон, Аллагьасул рахъалдасан рещтӀараб Къуръаналдаги аварагасдасан бачӀараб суннаталдаги рекъон гьава хӀалтӀизабичӀого, живго гьаваялда нахъвилълъун чӀарав чиясдаса къосарав чи щуйила вукӀунев. Гьелъул магӀна ккола, гьава бижун буго Аллагьас, масала, нилъер диналъ, щибниги инсанасда жаниб Аллагьас бижарабщинаб тӀабигӀияб гъаризат буго гъолъие бихьизабун низам. Мун ватанани лъикӀ кваназе бокьулев, кьер-кьераб квен дуе бокьулеб батани, кванай, амма тӀалаб гьабе хӀалалаб куцалда. Гьеб тӀалаб гьабулеб нухдаги я бицунге гьереси, я гуккуге, я хиянат гьабуге, кьураб къотӀи тӀубай. Цинги гьединги тӀалаб гьабун, кигӀан бокьаниги кванайин абулев нилъер диналъ. Гьеб гьукъун гьечӀо кваназе. Бокьа-бокьараб кьун буго Аллагьас. Амма гъолъие кьун буго низам. Гьадаб низамалда рекъон мун хӀалтӀанани, дуца гьабула баракат бугеб, халкъги цебетӀолеб лъикӀаб хӀалтӀи. Гьединго инсанасда жаниб бижун буго чӀужугӀадамалдехун, бихьинасда жаниб, бихьиназдаги цӀуяздаги цоцаздехун цӀайи. Батанани ячеха чӀужу. Гьукъун гьечӀо, дуй къваригӀун батани, черхалъ тӀалабги гьабулеб батанани, мурадги батанани гьеб, дуца гьабула щиб? Дуца гьабула аварагасда нахъвилълъун никахӀ. НикахӀ буго, битӀун абунани, Аллагьасе гьабулеб гӀибадатазул цо гӀибадат буго никахӀ. Щайгурелъул гьеб никахӀалда жанир рукӀине кколел рукнаби, шурутӀалги тӀуранани, цоцазда цере рукӀине кколел хӀукъукъалги тӀуранани, суннаталда нахъги вилълъанани, гьей чӀужуялъе хӀалалаб ризкъиги чӀезабунани, гьеб кӀудияб Аллагьасде мун гӀагар гьавулеб нух гурищ кколеб? Гьелдаго цадахъ дур черхалъул мурадги тӀубалеб буго. Цинги гьединго Цо чӀужу йикӀун мун тӀувалев ватичӀони, гьединго, гьединабго суннат буго цоги ячине. Амма мун балагьуге цояб рахъалда, балагьуге лъугьунге хӀарамалда хадув, гьабуге дуй гьукъараб кӀалъа-балъай. Цинги гьелъулъги лъидал кири бугеб. Гьелъул магӀна буго гьаб аварагас бачӀараб, аварагас нилъеда малъун буго нух, гьаб нилъеда жаниб лъун бугебщинаб нилъер черхалъул тӀалабал нилъ аварагасул суннаталъ сверизабула, лъикӀаб къуваталдехун нилъ цере тӀолеб, нилъее гӀаммаб куцалдаги хас гьабун цо чиясеги жинда жаниб пайдаги бугеб, Аллагьасде гӀагарлъиги бугеб, жиндирго инсанасул мурадги тӀубалеб, гьединаб къуватлъун. Гьелъул мисал буго бензиналъул канистра. Бензиналъул канистра буго кутакаб къуватаб жо. Гьеб буго горючий, гьеб буго кьвагьулеб, бухӀулеб жо. Гьадаб канистра нилъеца бензобакалда жаниб тӀунани, гьадаб бензин уна низамалда, жинди рихьизарурал цинги трубкабадасан жинди нилъее къваригӀараб бакӀалда, къваригӀараб заманалъ кьвагьула. Кьвагьараб мехалъ лъугьуна щиб? ЛъикӀаб пайда бугеб хӀаракат. Гьеб, гьелда тӀадеги рекӀун, гьеб машиналъ нилъ рачуна нилъер мурадалда. Гъобго канистра босизеги босун, нилъеца машиналда тӀаде тӀунани, цо спичкаги хъинтӀанани, кьвагьула, гъобго кьвагьи букӀуна, амма гъолъ гъоб кьвагьиялъ кьола кӀудияб зарал. Лъукъула, хвезарула гӀадамалги, биххула, цинги малиябги ккола зарал, гӀадамазеги ккола зарал. Гьединаб жо буго нилъеда жаниб бугеб, инсанасда жаниб бугеб гьава. Гьеб гьава буго кутакалда инсан гьалаг гьавулеб жо. Гьеб аварагас, Аллагьасул цинги каламалдаги, аварагасул суннаталдаги рекъон нилъеца хӀалтӀизабулеб гьечӀонани, гьелъ гьалаг гьавула инсан. Чанги чи гьалаг гьавуна гӀорцӀунгутӀиялъ, чанги чи гьалаг гьавуна чӀухӀиялъ, чанги чи гьалаг гьавуна цинги ханлъи, тӀалъи бокьиялъ, кинабго жо низамалде бачун жо буго аварагасул суннат. Гьединлъидал аварагасги абун бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به», – абун аварагас. Нужер цониги чияс иман лъиларила, гьев чиясул гьава, нафс, жив жиндалъун вачӀараб жоялда нахъ вилълъинчӀебгӀан заманаялъ. Гьеб аварагасул суннаталда нахъ билълъине нилъеца гьава гьабичӀебгӀан заманаялъ. Бихьулищ, нилъеда абун гьечӀо гьеб гьава нахъе рехе, гьеб гьава лъухъго гӀинтӀамуге, гьеб гьаваги хӀалтӀизабе, амма гьеб хӀалтӀизе ккола цинги Къуръаналдаги аварагасул суннаталдаги рекъон. Гьединлъидал бихьулищ, къваригӀараб мехалъ, нилъе гьаб дин хӀирман гуро, махӀрумлъи гьечӀо гьалда жаниб щибгӀаги. ХӀарам гьабураб жоялъул къадар буго цӀакъго-цӀакъ дагьаб. Аллагьас нилъее хӀалал гьабураб жоялда данде ккунани, гьадин список лъунани, гьеб кӀиябго жо буго, гьеб хӀарам гьабураб цо дагьал жал руго, хутӀарабщинаб жо нилъее Аллагьас хӀалал гьабураб, эркенаб, гӀатӀидаб, цинги кинабго жо инсанасул мурадги, гьесул хӀажатги хӀисабалде босараб динги аварагасул суннатги буго гьаб. Гьалъул къимат нилъеца хвезе тезе бегьуларо. Гьалъул къимат телевизоралъухъ балагьун, доз, гьаз, цинги доб къватӀисеб капурзабаца нилъеда берцин бихьизабизе хӀалтӀулеб бугеб доб культуралъухъ балагьун, нилъеда жаниб лъазего лъайчӀого цин лъималда жаниб къимат хун, хадур руччабада жаниб къимат хун гъолъул, идиналъул, хадур нилъедаго жаниги гъолъул къимат хун, гьел тӀекколев вуго нилъер иш. Гьединлъидал кидаго рукӀине ккола нилъ цинги аварагасул гӀумру, гьесул сияр хӀалтӀизаби гьабулеб, гьел малъулеб, гьелъул бицунеб, цӀалулел. Гьелъие камураб жо щибниги тун гьечӀо. Бокьараб мацӀалда тӀахьалги руго, аварагасул сиярги буго, босе кодоб, цӀале, лъазабе, цӀехе цоцазда, бице цоцазда. Аварагасул хасал тӀабигӀатаздасан бищунго цинги кӀвар бугеб цо тӀабигӀат буго, диналъул вацал, иманалда жиб кутакалда хурхараб. Цинги гьеб ккола гурхӀел. Авараг жуго вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго абун буго: «إنما أنا رحمة مهداة». Жив вугила Аллагьас гьадият гьабун, майин абун кьураб гурхӀел бугила живин абун абулеб буго аварагас жиндирго хӀакъалъулъ, гьединго абулеб буго Аллагьас гьесул хӀакъалъулъ: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Жинца ила мун гӀаламиназего гурхӀеллъун гуронани витӀичӀила мун. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеда инсанасда жаниб бугебани индикаторин абулаха, цо гӀаламат, иманалъул къадар бихьизабулебги, гурхӀелалъул къадар бихьизабулебги. Гьеб кӀиябго гӀаламат цадахъ рикӀкӀине букӀана. Гьеб цояб сванани, доб цоябги свине букӀана. Иман бугонани, инсанасул Аллагьасдехун гӀагарлъи цӀикӀкӀанагӀан, Аллагь лъай цӀикӀкӀанагӀан, инсан, бусурманчи хӀалимлъула, гурхӀел бугевлъун лъугьуна, тамахлъуна. Инсан Аллагьасдасан, бусурманчи Аллагьасдаса рикӀкӀалъанагӀан, цинги Аллагь кӀочанагӀан, гьев чиясул ракӀ бицалъула, ракӀ бицалъараб мехалъ согӀлъула, хъачӀлъула, гурхӀел, рахӀму лъугӀула рекӀелъан. Гьедин гьечӀищ жакъа, жакъа кутакалда бусурбабазда жаниб тӀибитӀун буго хъачӀлъиги, согӀлъиги, хӀатта цересел гӀагарлъиязда жаниб цоцазда гьоркьобгицин тӀибитӀун буго гьеб хъачӀлъи, согӀлъи. Лъималазул эбел-инсудехунгицин. Бищунго жакъа бусурбабазул умматалда жаниб камун бугеб хасият, аварагасул бищунго цӀакъ авараглъиялъул гӀаламатлъун бугеб гьеб гурхӀел, гьеб буго жакъа надирлъун. Гьелдасан цинги гьеб камун хутӀун буго нилъ. Гьелдаса кӀудияб бахъи-къоси гьечӀо. Щайгурелъул, нилъеца нилъеда цоцазда жаниб гьабулеб гурхӀел лъугӀиялда рекъон, Аллагьасул рахъалдасан рещтӀунеб рахӀмат дагьлъула ракьалда. Кколел балагьал ратананиги, экономический ил амру батананиги, стихийный батананиги, кинаб къварилъи нилъеда кколеб батаниги, нилъеца цоцазе гьабулеб согӀлъиялда рекъон хӀалтӀулеб жо буго гьеб. Аллагьас кинабго жо гьаб дуниялалъул кавнаго бижун буго, хасаб цинги законазда рекъон. Цояб бугонани, цояб цоялда бухьинабун буго Аллагьас. Гьединлъидал цинги аварагас, Аллагьасул рахъалдасан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бицунеб хӀадисалда буго, цинги Аллагьас абулеб бугила: «Нужее жиндир гурхӀел бокьун батанани нужедехун, фархӀаму халкъи, нуж гурхӀа дир халкъалда». Халкъил абулеб жо ккола цохӀо инсан, цохӀо бусурманчи гуро, кинабниги халкъ Аллагьасул рижиялдего гурхӀел гьаби ккола гьеб. Гьеб гурхӀел бугебгӀан заманаялъ гӀаммаб Аллагьасул гурхӀел нилъеда рещтӀуна, гьеб гурхӀелалъул бакӀалда хъачӀлъиги согӀлъиги цоцаздехун цӀикӀкӀанагӀан, гьеб Аллагьасул гурхӀелги рахӀматги къотӀула. Гьеб гурхӀел гьабизе кканани, нилъеда вакъуца холев чи вихьун гуронани букӀунареб жойилан ккезе бегьуларо. ГурхӀел букӀине ккола гӀасиясдехунги, гурхӀел букӀине ккола залимасдехунги, цинги гурхӀел букӀине ккола, гурхӀараб бербалагьи букӀине ккола кинабниги халкъалде. Гьеб мехалъ гурхӀула дуда Аллагь. Аллагьас аварагасул хӀадисал руго, цинги аварагасул хӀадисал руго, цоги гьадинаб хӀадис. Аварагас абуна: «Гьал тунсаруна ва турзакъуна илла бидугӀафаикум». Нужойила Аллагьасул рахъалдасан квербакъиги, Аллагьасул рахъалдасан нужее кьолеб ризкъиги, нужеда гьоркьор ругел загӀипал лагъзал сабаблъун гурищила бугебго. Гьелъул магӀна щиб? Нилъеда халкъалда жаниб ругел загӀипал, мискинал халкъалдехун къуватаз, рес бугес рес гьечӀесдехун, сахас унтарасдехун, бихьиназ цӀуязде, цинги чӀахӀияз лъималазде гьабулеб гурхӀел сабаблъун гурищила жинцаги нужеда гьабулеб гурхӀелги квербакъилги нужее ризкъиги гӀатӀилъун. ГьедигӀан цоцазда бухьараб жо буго гьеб. Цинги аварагас цоги нилъехъе бачӀараб цоги закон буго гьадинаб. Аллагьас абун буго аварагасул хӀакъалъулъ: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم». Аллагьасул рахъалдасан бугеб гурхӀелалъ гурищила мун гьездехун тамахлъарав, лагъзадеридехун. «فإن كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Мунилаха хъачӀав, ракӀ бицатавлъун вукӀараванила, дуда аскӀосан тӀуризе рукӀанила гӀадамал. ГӀемерав чиясда жакъа цинги бищун кӀудияб гьунар, бищун кӀудияб Аллагьасдехун мун цеве тӀолеб жо буго, халкъалдасан, халкъалъ мун, мун гьечӀев бакӀалда реццулеб къагӀидалъ мун хьвади. Мун вокьулеб куцалда лагъзадере Аллагьасул цебе гьабулеб реццни гьеб гӀемераб жо буго, жакъа машгьураб жо буго, щайгурелъул къуватазги, кверщел бугезги, тӀамунги жал реццизаричӀого толаро. Мунго вугеб бакӀалда вецци гуроха бугеб къваригӀараб жо, мун гьечӀев бакӀалда, цинги дудехун халкъ цӀалеб куцалда аварагасда жаниб Аллагьас лъураб гӀадинаб тамахлъиги гурхӀелги гьаб лъун буго аварагасда Аллагьас мисалалъе букӀине. Аварагасул хӀалимлъиялъги, аварагасул гурхӀелалъги ракӀарана аварагасда сверухъ гьагъал согӀал гурхӀел букӀинчӀел цоцаца чӀван, цоцаца гъурун лъугӀулел рукӀарал гӀарабиязул къабаилал. Цинги мун Аллагьасда, мун халкъалда гурхӀел гьабунагӀан, халкъалъ мун ккола, халкъалъе мун вокьула, тӀоцеве мун вокьула дур агьлу-хъизамалъе. Цинги чанги-чанги вуго, жив рокъов вачӀинчӀеб мехалъ, рукъалъул агьлуялъе праздник букӀунев чи, гӀемерав вуго. ВачӀараб мехалъ, хъачӀаб гурунани гъосул кӀалдиса рагӀиги унареб, тӀаде ахӀтӀиги, берцинаб рагӀиги рагӀулар гьев чи, гьединав рос, гьединав эмен, рокъов вукӀуналдасан цӀикӀкӀун заман къватӀибго балеанищинан кколел чагӀи бихьинал гӀемерал руго. Муъминчи, бусурманчи вукӀине ккола рукъалъе, цинги пихъалъул цӀураб гъветӀалъул мисалалда, жив вугеб бакӀалда жиндасан халкъ цинги бохулеб разияб куцалда. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев аварагасул мисалин абунани, гьев гьесухъ букӀараб кӀодолъиги, гьесухъ букӀараб бечелъиги лъихъинеги щвараб жоги букӀинчӀо. Гьев авараг Макка бахъун, Маккаги бахъун, Маккаялда жанив вачӀарав мехалъ, гьеб Макка букӀана лъабго нух аварагасда данде, къурайшияз, мушрикинаца аварагасда жинда данде рагъ барал халкъ. Гьеб халкъги, гьеб халкъалдасан бергьенлъиги щун, гьеб халкъалда тӀад бергьенлъиги щун Маккаялда жанив вачӀарав мехалъ, аварагасул боялъул аскаразул хвалчабаца Макка сверун ккун бугеб мехалъ, аварагасул тушбабазул кьабун цӀураб Макка, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бакӀалда жанив, гьеб шагьар, гьеб Маккаялда жанив вачӀунаро, бетӀер борхизе кӀоларо гьесда гӀемерав Аллагьасдасан нечеялъ. Гьесул нодойила жиндир кьилиялда цузе хъвалеб букӀанила гӀемерав Аллагьасдасан нечон жанив вачӀиналъ. Цинги цо аварагас абарабго гарбал къотӀизе хӀадурун букӀана гьеб аскар. Щибха аварагас гьабураб? Аварагас щиб гьабураб? Аварагас гьикъула Маккаялъул агьлуялда: «Гьахан, щиб жинца дай нужее гьабила абун ратилилха нуж? Щиб жойила нужеда ракӀалде кколебилан?» абун гьикъула аварагас, гьаз абула: «Ахун карим ва бну ахин карим», – илан. Мунилаха жодода гьоркьов цинги къадру тӀадегӀанав вацги вугила, къадру тӀадегӀанасул васги вугила мун. Аварагас абула: «Изгьабу фа антуму тӀулакъа», нуж айилаха, нуж ругила эркенал. Къуватги кодо щвараб мехалъ, бергьенлъиги щвараб мехалъ, букӀунеб мисал буго, гьагъа буго букӀине кколеб лагъасул, Аллагьасул лагъасул мисал. Жакъа гьедингӀанги кӀодолъи щвезе кколаро нилъеда гьоркьор нилъ чӀухӀизе кканани. Цо дагьа-макъаб кагътил гъат чантиниб цӀикӀкӀанани хисула нилъер гӀамал. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Мадинаялда цо нухалъ, цо пуланаб аскар, цо бодаса хадуб, цо бергьенлъиялдаса хадуб, аварагасухъе щола гӀемераб гъанимат. Гьеб гъанимат кьун уна аварагас цо пуланаб къабилаялъе, гьел исламалде рачӀинарудайин хьулалда. Гьагъа бечелъиялда хьул букӀун буго ансаразул, цо къокъаялъул. Цинги аварагасда рагӀула, аварагасухъе вачӀуна ансаразул цояв, гьес абула: «Валлагьила, я Бичасул аварагилаха, дудехун ракӀ квешлъун ругила ансарал, гьадаб щун букӀараб, гьадаб гъаниматги, гьадаб давлаги дуца цинги гьал ансаразеги кьечӀого, киса рачӀарал лъаларо къватӀисел чагӀазе кьун анилаха дуца». Цинги захӀмалъула гъоб аварагасе, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ракӀарейила гьел ансарал, ракӀаризеги ракӀарун, гьеб ккола аварагасул кутакаб къуват бугеб заман, кӀудиял аскаразул бетӀерлъиги бугеб заман. Цинги цо пуланаб къокъаялъ жо абунин абун гӀин тӀамулароха цоги бетӀерас, цоги къуват кодо щварав чияс, сан гьавуларо гӀадан, гьас аварагас толаро кигӀан дагьабниги, уруди зигара халкъалъул ракӀаризарула ансаралги. Ансаразда абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб ансаразда жаниб аварагасдехун бугеб претензия аварагас жинцаго абула къватӀиб, жиндирго кӀалалъ. Цинги, я магӀшарал ансарилаха, нужее бокьани, нужее бугилаха абизе рес. Гьаб ХӀунайналъул гъазаваталдаса хадуб тӀубан цинги жазиратго, гӀарабиязул жазиратго аварагасе мутӀигӀлъараб заманалъ, нужее бокьананила нужеца абиларищилаха. Цинги мун гьереси гьавун вугеб заманалъ нижеца мун витӀухъ гьавуна. Квер бакъичӀого рехун тараб заманалъ дуй квер бакъана. Вачахъун вугеб заманалъ вуссинавуна жодове, жодохъего. Мискинго вукӀараб заманалъ бечед гьавуна нужеца дун. Гьедин абизе рес бугилаха нужее, битӀараб бугилаха гьеб. Цинги дицаги рес бугилаха нужеда абизейилан абула аварагас: «Я маъшарал ансар, жиндани нуж къосун ратичӀищила, Аллагьас гурищила нуж ритӀун ккезарурал. Гьанже ругелдаса мискин гурищила ратун рукӀарал, Аллагьас нуж бечед гьарунила. Тушбабилъун гурищила нуж ратарал, Аллагьас ракӀал цолъизе гурищ гьарурал». Цинги гъоз абулилаха: «Унила, яра Аллагь, Аллагьасги Расуласги цӀакъ цӀоб лъунила жодода», абула гъоз цинги. «Я маъшарал ансарилаха, я ансариялилаха, цинги нужедайилаха гьаб дуниялалъул гьадал жал сабаблъун, цинги жинца кьун анилаха гьеб цо гьадаб къавм бусурманлъиларудай хьулалда. Цинги нужил абунани, нужой танила нужер исламги. Цинги нуж рази гьечӀищила, нуж аварагасда цадахъ хутӀизе гъол, цинги чахъабигун, варанабигун гъол анила, нуж хутӀанила аварагасда цадахъ. Гьеб гӀоларищила нужеил», абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьедин абураб мехалъ, мугжу риччулила гьадал ансаразул магӀуялъ, бачӀараб магӀуялъ. Гьединаб гурхӀел букӀана аварагасул. Цинги авараг цониги хӀайваналда аскӀусан, БетӀергьанас жиб къварид гьабулеб цӀикӀкӀун тӀад къайи лъураб хӀайваналда аскӀусан унароан, гьев БетӀергьанасе гӀакъуба кьун гьесда рагӀи абун гурунани. Цо чахъу цоялда цебе хъолеб батараб бакӀалда, дудайила гьаб кӀиго нухалъ хъвезабизейищила ракӀалда бугеб, мун гьалда гурхӀуларищила абуна, абулаан аварагас. Лъимал-хъизамазде, руччабазде гьеб аварагасул букӀараб гурхӀел, гьеб цӀализе ккола, диналъул вацал, жакъа цӀакъ кутакалда надираб, нилъее гӀолареб, чара гьечӀого нилъее къваригӀараб, цинги хасият буго гьеб цоцазде гурхӀел. Халат гьабунилан гӀайиб гьабуге. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ХӀижазалъул мугӀрул ракӀалдеги щун, рекӀел хӀалхисарав салам битӀизин, тӀагьал хӀужраялъул хӀисабги гьабун, хӀасратаб каранзул каву рагьизин. Расуласул хӀалалъ угьараб хӀухьел рахӀматлъун свереги бусурбабазе. Гьесул керемалда ракарал цӀаял баракатлъун лъеги умматалъего. АхӀмадил рукъалъе къадар гьабураб къварилъи рагӀани мугӀрул гӀодила. Гьесул къарабаталъ къараб хӀалалъул хӀакъикъат бичӀчӀани бакъбуз угьдила. Къваридаб хӀал чучун чвахизе гурищ, чорхол магӀна лъалез магӀу цӀунулеб, мугӀрул гьаргьадулеб балагь щваразе бигьаяб дарулъун лъун буго гӀоди. ГӀайнул хӀаят гӀадаб ХӀабибасул ракӀ хӀасраталъ бухӀана асхӀабзабазухъ. Исламалъул цӀаби моцӀ сверун ками каранзул шавкъалъе къавуда буго. Къуръаналъул тӀалаб тӀобитӀулаго, тӀерхьарал цӀвабзазул цӀар буго рекӀелъ. Бадруялъул къоялъ къанщарал берал роханищ ГӀубайдат ГӀилиюналда. Набиясул хьолбохъ босараб дур рухӀ рахӀаталде ккечӀищ Фирдавусалда. Саламалъул рокъоб рекъараб гьумер регьаги дуй шараб давлатул мамат. Дуниял кьун босулеб сагӀадаталде мунгӀан гӀедегӀарав гӀадан лъаларо. Диналъухъ биччараб рахӀанияб черх ХӀамзат тӀаде щведал щиб хӀал букӀараб? УхӀудалъул ракьулъ бекьун буго нур, я ракь биунаро, я нур сунаро. Фигьрасалъул иццухъ рещтӀун буго цӀа, бицун чӀалгӀунареб гӀараб къафила. ГӀаршалда цӀар хъварав Гьашимиясе гьаб дир магӀуялъул магӀна лъаладай, мугӀрузулъ къап гӀадав Къурайшиясе къваридаб дир ахӀул махӀгу чӀваладай. ХӀабибасул имгӀал гӀодов вегидал, гӀаршалъул хӀубазде хӀалщун батила. Шугьадаазул хан холев вугелъул, хехаб ахӀул щвана хӀурул гӀинзаби. ГӀарасат урхъараб байрахъ боседай, гӀедегӀун къанщарал къиматал берал. Къиямат бахилаб ханлъи щвезедай шавкъалда вукӀарав гъазаваталде. Гъазизабаз лъолеб якъуталъул таж къанабакь тани щиб туруларелъул. Тушман гъури цӀакъаб гъалбацӀалъул тӀинчӀ тӀаде ракь хъвани щиб шагьид вугелъул. ШаргӀалъул бакъул нур къанабакьги лъун, къого кинде ана аварагасе. Исламалъул галан гохӀ бахун индал биххичӀодай сабру асхӀабзабазул. АхӀмадие кваранаб квергӀан хирияв, кидал мун кӀоченев Бичасул гъалбацӀ, Бадру УхӀудалъул хӀарбудул бетӀер, хӀакъни кин тӀубараб тӀадбараб яргъил. ТӀагьал хвалчен беккун керен унтидал, кин сабру гьабураб Сафиятица, Сабру бергьаралги гьаглъила гьудул гьадаб къуватаб квер карандалъидал. Кибритул ахӀмаран ахӀизе лъугьиндал, ХӀамзатил цӀар уна цӀвабзазе тӀаде. Замзам ХӀатӀималъул бахӀарчи хведал, ХӀайдарил кенира киндай букӀана. Дагьалъги гӀумру кьун ракьалдаги тун, вокьилаан ХӀамзат ХӀабиб цӀунизе. ЦӀадул асар гьечӀеб самандалаб хӀин, субхӀаналлагь, дур хвел хиялго гьечӀеб. Гьашимияб къавмалъ къотӀидай кьураб, къанщиларин берал шагьидлъун гуреб, гьезул бахӀарзазул хӀукмудай ккана рухӀ бичун гурого чи хвезе гьечӀин. Мухтарас бода тӀад бетӀерлъун тедал, батӀа рикӀкӀазда гъорлъ пири биччарав, Бичасухъ рухӀги кьун боркьараб рагъухъ ругънал гӀемерлъун гӀадахъ босичӀев, ТӀагьа разияб хвел барка мугьажир, кверал къотӀун хадув каранде къараб, къадру тӀокӀаб байрахъ лъихъе кьун тараб, тушбабазул ботлъе балагьги тӀамун. ВатӀалъаниги щиб шаргӀалъул мегӀер, ралъад гӀадаб гӀаскар басраги гьабун, босараб шагьадат регьаги дуда дур вижи тӀабигӀат тӀокӀалъул гьабун. ТӀагьал хӀадис буго сукъатаз бицун, къотӀарал кверазул куркьбал кьурав мун, кьураб талихӀалда хӀалхьун ватила, Муътаталъул Салим, салам лъолеб, салам буго дуде, СагӀидияв хан. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Баркалла, разилъаги. АхӀмад-Расулица цӀакъ заманалъ, нилъер заманалда къваригӀараб, бищун нилъер жаниса камараб, цинги гурхӀелалде бакабахъи гьабуна. Аллагьас бижанщинаб жоялдехун гурхӀел ризкъилъун гьабегиха нилъее. Гьанже кӀалъазе рагӀи кьела Сиражудине. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, гьединго ратани диналъул яцалги, церехун рукӀараз баркараго гӀадин, дицаги нужеда баркула гьаб хирияб моцӀ. Аллагьас гьабеги нилъ дагьаги цӀикӀкӀун битӀараб нухалъ тӀуритӀуллъунги, Аллагьас нилъее аварагас шафагӀатги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, насиб гьабеги. Цинги нилъ гьесул хӀавузалдасан гьекъолеб агьлулъунги гьабеги. Халат гьабизе хин гьечӀо дица, цо кӀиго-лъабго жо буго нужеда абизе. Гьанже бахӀарчилъи къваригӀунеб жо буго кутакалдаха. ТӀоцебесеб МухӀаммад Расул ХӀажица абураб жоялда тӀаде цо дагьаб жубала, аб ахирзаман буго, лъица щиб бицананиги, кир гӀодов чӀананиги, кӀияле уже, не кӀияле даже, уже лъабабиле, ункъабиле ячиялъул хабар баккулеб заман буго аб. Гьелцинги нилъеда лъалелъулха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее васият гьабулеб букӀана: нуж хӀинкъа Аллагьасукьа руччабазда хурхараб суалазулъ. Гъоб нилъер заман лъугьун буго, руччаби рачаха цо играться гьари гӀадина жо, гьелде буссунеб буго, игрушкаби гӀадина жо букӀунареб цо, гьелде буссунеб буго. Гьелцинги гьеб магьар лъеялда аскӀоре, цоги чӀужу ячунда аскӀоре къазе къваригӀун буго нилъ цӀаялда аскӀоре гӀадин. Щайгурелъул гъой чӀужугӀадан нилъеца гъолъул хӀукъукъалги тӀурачӀогон, цинги инжитги гьаюн, ячизеги ячун, хӀукъукъалги тӀурачӀогон танани, цӀадул гӀазаб букӀине буха нилъее. Гьелцинги щал ратананиги хадубккунгиха гьедина жо гьабизе ракӀалда бугел, тӀоцебесеб ракӀалда щвезе гьабе. Мисалалъе, гӀемерисел муридзаби рукӀунаха гьеб жо гьабулел чагӀиги. Гъоб исламалдеги тӀарикъаталдеги рагӀи абуледухъ рукӀине бегьиларо. Исламалдеги тӀарикъаталдеги рагӀи абуледухъ, балай гьав муридзабазухъ, гьазабул жоялъухъ балай. Кинан нилъеца къиямасеб къоялъ жаваб кьезе бугеб, гьеб гьединан абиялъе нилъ сабаблъун кканани? ЩивгӀаги чиясул берзулъ тӀарикъатги исламги гӀодобегӀан кканани, кинан жаваб кьезе бугеб нилъеца? Гьеб буго тӀоцебесеб. КӀиабилеб, лъаларо дида гьанир нилъер данделъарал гӀемер гӀалимзабаца одобрить гьабилищалиха дица абулеб жо. Амма кутакалда ахирзаманалъул унтилъун бихьулеб жо буго дида гъобха. Нилъеда лъала хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби буго, нилъер тӀадаб фарз буго щивав чиясда. Гьеб буго битӀараб нухде тӀоритӀиялъулги, цинги лъикӀаб гӀамал гьабиялъулги, шаргӀалда рекъараб гӀамал гьабиялъулги аслу кьучӀ буго гъоб хӀалалаб ризкъи. Гьанже, ну, нуж киналго разиял рукӀинаха дица абунани, гӀемерисев чияс ахирзаманаялъ хӀарамлъиялде балагьичӀогон босулеб буго гӀарац. Дица намёк гьабун теларо, дица прямо абила цо рахъха, цо рахъ пенсияха. Цо гьабизе гъов мустахӀикъав гьечӀонаниги, гьарун документалгун кьун, ришватгун гьабулеб буго пенсия. Гъоб щиб ризкъи? Нужедаго цӀехолеб буго дица. Гьагъаб щиб ризкъи кколеб гьагъаб жо? ХӀалалабищ яги хӀарамабищ? ГӀемерал оправданиеби ратула, гьаб хӀукуматалъ нилъее, нижее кьезе кколаанила гьадагӀанси жо, цинги гъоз кьолеб гьечӀелъул, нижеца гьадинан босулеб бугилахайин абула, цогидал жал абула. Амма гьеб жо оправдание къабул гьабуларо гьениб, дир пикруялъ. Дида аскӀове гӀемер чагӀи рачӀунаан, имамлъун вугеб заманалъ жоги цӀехолаан дида, бегьулищ пенсия гьабизе, гьересияб документалги гьарун. Дица абулаан кидагоха, бегьулеб букӀарани, дун тӀоцеве инаан векерун гьеб гьабизейин абуха. Гьанже гъоб нилъее хъвараб ризкъи нилъехъе щвечӀого хутӀуларелъул, кинаб рахъалъа щунги хутӀуларо гъоб щвечӀого нилъехъе. Цо дагьаб сабру къваригӀула. Гьанже дида кидаго халаан гъоб Аллагьас толарелъиха гъоб гъодинаб рахъалъан гьабичӀони цоги рахъалъ кьечӀогун. Дица дирго мисал бачина нужее, щайгурелъул цогидазул мисал дида лъаларо. Ну, хӀакъикъаталда шагьаралда гӀумруги гьабулеб бугонани, цинги хъизан-лъималги ругонани, рукъги балеб бугонани, гӀемер гӀарац къваригӀунаха. Кутакалда гӀемер гӀарац къваригӀуна. Гьанже, мисал, чӀун вукӀанаха дун, пенсия бегьилищха гьабизейинги абун, гьединан чӀун вукӀана. Гьанже Москваялдасан, цо фондалдасан гӀарац кьезабуна Аллагьас дие. Гьеб пенсиялдаса гӀезегӀанги цӀикӀкӀараб. Валлагьгиха, гьаб пенсия гьабулев чи гьечӀищ хӀарамаб рахъаласан? Цо дагьаб сабру гьабун чӀун вукӀана, валлагьги, Аллагьас рагьула гъозие цоги рахъаласан нуцӀа ризкъиялъе. Дида ракӀалда гьечӀеб жоха гъоб, лъиданиги, кидагӀаги, гьанисаниги дие гӀарац бачӀинин абун ракӀалда букӀараб жо гуро гъоб. Майиниги абун карточкалда рехун бачӀун гӀарац. Гьеле гьеб буго дие абизе бокьараб жо. ГьабсагӀат дица гьаб кӀалъаялдалъунха нужеда абизе бокьараб буго, гьединан пенсияби гьарурал чагӀи ратанани, гьелдасан отказ гьабейин абун. Гьединаб бахӀарчилъи босана гьес жакъа дида тӀадеха. Цо чияги нахъвилълъанани, гьеб дие кӀудияб жо букӀине буго. Гьев цо чиясе нахъа цогидав рилълъанани, гъов чиясе букӀине буго киназулго кириги. Лъабабилебги ахирисеб, гьединго руччабаздехун гурхӀелалъул рахъалдасан. Цо гьанже кисан рагӀун батаниги, лъан батаниги, цо гьадинаб жо буго нилъер магӀарухъ росабалъги жогиха. Мисалалъе, цо чӀужугӀаданалъул рос хвараб мехалъ, гьанже къорол ккода йикӀунаха гъайдан, йикӀунарищха? Гьанже гъолъул вацал рукӀуна. Гьанже гъой гӀадан жеги гӀолохъангоги йикӀуна. Ну, относительноха гӀолохъанго йикӀуна. Гъолъие бокьиларищ хъизанги? Гъолъул гьаниб абулеб букӀараб гӀадин, гьетӀи букӀинарищ? Цогидаб противоположный полалдеха. Цинги, гьанже цинги гъолъ бакка-бахъи гьабунани вацасде, дие бокьилаанин цоги чиясе инин абун, гъов вац хвезе вегулев вуго. Гъов вац хвезе вегулев вуго гьагъаб мехалъ. Вурилаха, дуца гьеб жо гьабунани, жинца живго, жиндиего гьадин гьабун. Ну, гьединаб буго, хӀакъикъаталда буго гьединаб жоха. Гьеб жо щай гъос гъодинаб гьабулев? ГӀадамазулъа хӀинкъун, гӀадамаца гъосда гӀайиб чӀвалин хӀинкъун. Нуж божаха, гьединан вацас тезеги течӀогун, вацасда кколеб батани, гьелъ гьеб гьабиларин абунха. Вацасдасан балъго всё равно гьабула, щайгурелъул гьелъие нухал гӀемер руго ахирзаманалъ. Вацасе лъикӀ гурищ гъосда лъазеги лъан гъоб букӀине, лъазеги лъачӀогун цо къоялъ гъосие гъоб тӀатиналдаса? Гьелцинги гьединаб бакӀазда данде инчӀогун, гьеб руччабазул гьеб бугеб анищал хьулалдаха, гьезие кумек гьабе гьелъие. Вацал ратани, хӀакъикъаталда гурхӀел бугел вацал ратанани. Гьебги абизе дица абичӀеха тӀоцебего, кутакалда бахӀарчилъи къваригӀулеб лъабго суал букӀана гьаб дица нужеда абулебха. Нилъее бокьун батани, нилъедасан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рази вукӀине. Гьаб дида кколаха, гьаб жо тӀубазе гьабунани, гьаб лъабго суал, рази вукӀинилан кколаха дида. Гьанже нужеца мекъи ватани, мекъиниги абизе бегьула, Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее бацӀцӀадаб шаргӀалда нахърилълъине, гӀадаталги тезе, цинги хӀарамаб боцӀиги тезе, цинги руччабазе гурхӀизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагь разилъаги. Доб хӀалалаб ризкъиялде авлевуха. Цо чияс хӀалалаб жо гурого эхебе биччалей гьечӀонани, бацӀцӀадаб хӀалалаб жо гурони, гъов кигӀан цӀакъ лъугьананиги мунагь гьабизе, Аллагьасе гӀасилъи гьабизе лъугьананиги виччаларила гъоб. Гъолдаса бижун букӀунила гъосул къаркъала. Гьан, цинги, амма хӀарамаб жо эхебе биччалеб бугонани, нилъер кваналеб гьекъолеб жо хӀарамаб бугонани, цинги кигӀан цӀакъ цӀодорлъи гьабунаниги, мунагьалде ккеларилан лъугьананиги, дос толарила доб хӀарамалде бачинчӀого. «Куллу лахӀмин набата мин хӀарамин, фаннару авла бигьи». Кинабниги гьан хӀарамаб жоялдасан бижараб гӀураб жужахӀалъул цӀа гьелъие рекъараб буго. Аллагьас хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабизе тавфикъ кьегиха. Нилъеца цо дагьаб нилъее рикӀкӀине Хида МухӀаммад вахъинавел. Ассаламу гӀалайкум, хириял бусурбаби. Бусурбанаб жамагӀат, ицциги ракӀ-ракӀалъ баркула нужеда нилъеда тӀаде щвараб гьаб хирияб РабигӀул-аввал моцӀ, жинда жанив Аллагьасул вокьулев нилъер хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг жанив гьавураб. Аллагьас нужеда баракат лъеги, нужедаги, нужер агьлуялдаги. Дуниял-ухраялда ханлъун гьавурав халкъалъул Мустафа, русулазул таж, рисалат-нубуват камилав инсан АхӀмад нижее кьурав, рецц дуе, Аллагь. Реццги МухӀаммадалъе, хӀакъав БетӀергьан, хӀукъукъал тӀуразе гӀажизал нижер, гӀафу-рахӀмуялъул кавуги рагьун, гъафлатал, гъалатӀал тӀаса лъугьун те. ТӀаясе хӀакъаб хӀурмат гьабизе хӀал кӀвечӀел нижее гӀадлу гьабуге. ГӀадлуялъе хӀакъаб агьлу лъаниги, ахирзаманлъидал биччаби-хъан те. БетӀергьан Аллагьас Къуръанги рещтӀун, къадру тӀокӀаб бурав Сайидул Анам, саламияб лутӀфу тӀадеги чвахун, тӀолго умматалъе рахӀматгун щвараб. Ширкалдаса лагъзал хвасар гьаризе Халикъас витӀарав Баширун Назир, бусурбан халкъалъе нигӀмат бикьизе бокьухъе виччарав Къайюм Анам, цересел адянал нашхоги гьарун, ахиралда щварав Халилул РахӀман, русулаз нафсиян ахӀулеб къоялъ, уммат ян ахӀулев Насирун Мансур, Макка хӀарам жиндие хӀалалги гьабун, хӀурматалъул рахъа тӀокӀлъи босарав, Сидратул Мунтагьа кодобеги кьун, БетӀергьан Аллагьас тӀаде ахӀарав, Аллагь агьлу кафаирал жужахӀалъуса жиндир шафагӀаталъ къватӀир рачунев, шафагӀат гьабеян гьаранщинасе гьабизе Аллагьас изну кьун тарав, Адам аварагас живго гьоркьов ккун, гьаридал Халикъас къабул гьавурав, къварилъи гӀемераб гӀарацаталда гӀаламалъе кумек жиндалъун бугев, жанисанги тӀасан, тӀабигӀат-гӀамал, тӀубан Къуръаналда жиндир релълъарав, жиндир илагьияб нуралда сверухъ свераб чирахъалда гӀалам релълъарав, гӀаламул мулкалда, малакуталда таватур борхарав СахӀиюл Аюб, сулукалъул агьлу къалъулеб бадру, къулубал гвангъулеб нурул гьидаят, Адам, НухӀ, Ибрагьим, Мусалгун ГӀисал, машрабазул магӀдан, далилул хайрат. Дудаса нечараб хӀал бугониги, ХӀабиб, мун рехсезе анищ букӀуна. ШафагӀат щвеялда хьул букӀунелъул рекӀел хиялаца цӀан ун ватула Халикъул Жаббарги, гьесул Расулги. Рес гьечӀо гӀадамал лъачӀого нилъее. Лъалел цоцахъе кьун нилъехъе щварал, гьезул фазаилал цӀализе ккела. Заман бахъанагӀан тӀатуна ругел, тӀагьал мугӀжизатал рихьула гьечӀищ? Санал сверанагӀан свинго лъалареб, саламияб чирахъ гвангъулеб гьечӀищ? ЧӀаго хвараб халкъалъ бекьананиги, Халикъасул нухда заз бижиларо, бахьи гьечӀеб къавмалъ хъуб гьабунилан, бацӀцӀадаб дин ислам чороклъиларо. Чороклъи тӀад бахун кьер хисаниги, месед бацӀцӀалъула лъеца чурани, лъим меседил гьабун къачӀаниги мах, махлъунго хутӀула, балъголъи гуро, лъикӀлъаби чвахулеб баркаталъул накӀкӀ, баракат дур камун ниж хутӀугеги. Дуца нахъе тарал варисзабазул ирсилал камураб къо бачӀунгеги. Къуръан-хӀадисалда гӀамал куцазе кумак дуца гьабе, я Расулуллагь. Суннат чӀаго гьабун, шаригӀат кквезе рухӀияб къуват кье, Къудратав Аллагь. Бакълъухъа вукӀана. Бицунаан цӀакъ лъикӀав инсан вукӀанин. ХӀал алжан бакьулъ батаги жиндир, ЖабрагӀил ХӀасановасул. Гьес хъвараб сарин дица цӀалараб махалъ лъабго нухалъ цӀаличӀо. Дида рекӀелъ чӀана гьеб. Дида ракӀалде ккана гьаб жо хъван бугин дир хӀакъалъулъин абун. Аллагьас гьединал ракӀалдеги кколарел, пикрабиги рачӀунарел, гьединаб гӀумруги бихьичӀел наслаби кьеги нужее Аллагьас. ХӀежалде ун аварагасухъе зиярат гьабулел гӀадамазе аманат, дирги салам бице аварагасда. Абе, загӀипав лагъ танин магӀарухъ. Жиндихъе вачӀине гӀажизлъаниги, гӀузрабазул цӀураб черх бугониги. Абе Расуласда расги лъикӀаб хӀал гьечӀин дир ракӀалъул рикӀкӀад, магӀарухъ. Дуй гӀоло бижараб дуниялалда дур рехсей гьечӀого, анин дир санал. Абе яхӀ гьечӀеб дир черхалъуха, чанги къабихӀаб иш лъугьун батанин. АхӀи хӀур гӀемераб дуниялалда хӀуралде вуссунев кӀочон ватанин. Абе Аллагьасул нухде лъугьине дун кватӀун ватанин, канлъи бихьичӀин, капкил багьа гьечӀеб гьаб дуниялалъги дун гӀодов тӀамунин, тӀад басанданин. Абе Аллагьасде гӀагарде щвезе дуй гӀоло вачанин дур загӀипав лагъ, шукруги Бичасе даимаб бугин, дур умматалдаса вижун ватиялъ. Абе ХӀабибасда, Аллагь гурхӀулеб, хӀалго хутӀун гьечӀин гьаб дир черхалъул, хӀалихьалъиялъул цӀураб къаркъала къватӀи бахъунелъул аманат бугин. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Гьанчи нилъер мажлис рагӀалде щвана. Нилъер Шамил районалда гьабулеб исламалъул хӀалтӀиялъе квербакъарал гӀадамал руго. Гьезие баркалаялъул кагъат кьезе, цинги гьеб благодарственный письма кьезе вакил гьавулев вуго МухӀаммад ГӀариф. Цебе букӀараб хӀалтӀиги ва кьурал чагӀиги лъалев чи вугелъул, МухӀаммад ГӀарифица баян гьабилаха. Ассаламу гӀалайкум. ТӀоцебесеб иргаялъ нужеда баркула РабигӀул-аввал, гьеб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул шафагӀат щолездасан нилъ киналго гьареги. ГьабсагӀат нилъеца машгидалда лъуба-хӀебда хӀалтӀи гьабун, гьеб бакӀалда кумек гьабурал чагӀазе цо кигӀан гьитӀинаб букӀаниги кагътал кьезе бокьун буго, гьел цӀар абурал гьаб бакӀалда ругел чи цее рачӀа, гьечӀонани гъозул росдал молодёжный представитель рачӀа церехун. ТӀоцебесев вуго нилъер Гасанов МухӀаммад Ибрагимович. ГӀурада росдал цониги представитель вачӀаха, ХӀасан ХӀамидица кьезе буго. Гьав вуго нилъеца лъуба-хӀебда машгидалъул бакӀ балеб мехалалъ, гьалъа бакӀалда аскӀобехун бугеб ракь нилъехъе кьезе, мехалъ рапиялъул гьалъа бакӀ документги гьабун, гьалъа кинабниги хӀалтӀи гьабизе гьалъа бакӀ кьезе кьурав чи ккола хӀакъикъаталда. Гаджиев ГӀабдулхӀамид Магомедович. Гьав чи нилъер молодёжный представительги вукӀарав, гьав чияс хӀукуматалдасан гьасги ТӀелекьа МухӀаммадгӀали абурав чиясги 500 000 гъурущ гьеб машгидалъе хӀукуматалдасан бахъизе, гьелъие кинабниги хӀалтӀи гьабурав чи вуго гьев. Аллагьас къабул гьабегиха. Алиев Умар-Асхаб Магомедович, ГӀуриб росдал чи ватани, яги ГӀумар-Асхабил гӀагарав чи ватани вачӀа. ХӀакъикъаталда гьалъаб тӀоцебе, гьалъаб бакӀалъул хӀалтӀи гьабизе фундаменталдасан байбихьун, цо этаж лъугӀизегӀан гьеб хӀалтӀиялъе кинабниги материал чӀезабурав чи вуго гьев. Дальшеги гьабизе ракӀалда букӀана жиндирго ресукълъиялъ хутӀаниги. Ибрагимов Расул, министр труда вукӀарав, ГӀурадаса чи вачӀине бегьула Расул босе. Гьав чиясги 100 000 гъурущ бачӀана машгидалъе, Аллагьас къабул гьабеги. Алхасов Магомед Магомедович, гьав чи вуго молодёжалъул организация кьолеб бугев чиясе, кинабниги гьазул гьарулещинал расходазе кӀудияб кумек нилъер гӀолохъабазе бугев чи кколев вуго гьев, вачӀахъе босе, Аллагьас къабул гьабеги. Багаудинов МухӀаммад, НитӀаса. Ватан чи вачӀа, угив мажгиталъе. Нилъеца цӀар рехсолеб буго 50 000 гъурщидаса тӀадехун нилъер мажгиталъе кумек гьабурал диналъул вацазул. Саидов Ахмед Умарасхабович, АхӀмад, вуго мажгиталъе квартира кьурав чи. Хадусев Идрисов Идрис Ниматулаевич, гьав вуго ЦӀекӀоса. Идрис. ЦӀекӀоса ватани вачӀаха чи. Абги асухъе кьезе бегьула Гамзатов Магомед Абдусаламович. Гьав чи вуго нилъер застройщик, гьевги вуго мажгиталъе лъикӀаб кумекги гьабурав, хадубккун гьабулев чи вуго гьев. Депутатги кколев. Башаров МухӀаммад Башарович. Уги Башаров. Гьабги асухъе кьезе бегьула Жабиров МухӀаммад Жабировичун. Гьавги вуго мажгиталъул киналниги маххул нуцӀби гьарурав чи вуго. Гасанов Магомед Гаджиевич, мугьухъачи ватани вачӀабасе, гьав чи вуго хӀебда вугев, райпуялъул завхоз ккола ХӀажияс МухӀаммад. Гьеб бакӀалда чи чурулеб бакӀалда жаниб бугебщинаб хӀалтӀиги гӀемерисеб гьес гьабуна, къваригӀараб жоялъе кида васлугьатулев чи. Гьабги асухъе кьезе бегьула Алиев Магомед Магомедович, ГӀали МухӀаммад, мугьухъан. Каки чурулеб бакӀаздаги, мехалал чи чурулеб бакӀалда жаниб бугебщинаб кинабниги кафель эс бачӀана. Абдуллаев Абдулла Магомедович. Гьал вуго нилъер хӀебда ругел лъабго вац вуго нилъер Ильяс. Ильясги, гьесул вац МухӀаммад ХӀажиевги, гьесул вац ГӀабдуллаги. ХӀакъикъаталда гьалъаб хӀебда мажгит кинабниги бахун чӀарал чи руго гьал лъабалго чагӀиха. Гьебмехалъ ТӀелекьа Ильясги. Гьал лъабалго чи вуго гӀасаса, лъабалго вац вуго гьав, гьав цо вуго Гамзатов Ильяс Магомедович. Сабисалъул кӀудияв, нилъер хӀебда вугев. Гьав чи вуго нилъер районалъ къватӀиса чи вуго нилъер Хунзахъа Хочбаров Загьид, министрлъун вукӀарав, гьев чияс хӀакъикъаталда 1,5 миллион гӀалдигӀанасеб кинабниги бетон кьуна, илъие кинабниги переговоралги гьарун. Гьеб кинабго жо балагьарав чиги хӀакъикъаталда ХӀасан ХӀами вуго, ас цоги чиги кӀалъазе тӀамун, гьедин балагьарав жо гьеб кинабниги. Гьезие тӀоцебесеб иргаялда гьаб кинабниги кумек гьабунщинал чагӀазе дирго рахъалдасанги, хадур гьенир ругелщинал хӀалтӀухъабазул рахъалдасанги аза-азарабго баркала кьезе бокьун буго. Аллагьас аза-азариде бахинабеги, гьеб тӀоцебе гьелъул кьучӀ лъурав, гьелъул байбихьи гьабурав, гьебмехалъ гьелъул иш гьабизе байбихьарав чи, районный имам ХӀасан ХӀами вугеб мех букӀана, гьеб мехалъ биххана, байбихьана, гьелдаса хадув Сиражудин вачӀана, хадув ГьитӀина МухӀаммад вачӀана, гьанже ХӀасан вуго. Ну, лъабго этаж добехун бана, добехун машгидал нахъехун цоги этаж гьабуна. Ну, хӀалтӀи чердакалда гъоркье буссун, жаниб как базе бегьулеб хӀал лъугьананиги, гьеб бакӀалда хӀалтӀаби лъугӀун гьечӀо. Гьеб бакӀалда хӀакъикъаталда кумек къваригӀараб хӀал буго. Гьелдаго цадахъ дие баркала кьезе бокьун буго, гьениб тӀоцебесеб этаж рачӀун жодоцаго къадал ран, мехалъ кирпичги жодоцаго бачӀун, гьениб хӀалтӀу гьабуна Бакълъухъ росдал жамагӀаталъ. Хьаргаби районалъул Мугьухъа Абубакар кколев гъов, ХӀасан ХӀамица гъов Хучбароваса кӀалъазе тӀамурав Абубакар налоговиялда хӀалтӀулев вукӀарав, кинабниги гьеб 1,5 миллионалде бетон машгидалъе рачӀарал чагӀиха. КӀиябилеб этаж гьабуна ТӀелекь росдал жамагӀаталъ, жодоцаго кирпичги бачӀана, рачӀун кӀиго-лъабго къоялъ гваялги гьарун, эз эбги гьабуна. Гьедин гуреб, кинабниги районалда бугебщинаб росу, кӀи-кӀи нуха бачӀарал гӀемерисел руго, цо-цо нуха рачӀарал руго, гьедин гваял гьарун гьабуна. Аллагьас аза-азариде бахинабеги, хадубккун лъугӀизабизеги киназего тавфикъ кьеги. Гьелда жаниб щиб жагъаллъи ккун батананиги, гьабиялда жаниб, гӀуцӀиялда жаниб, кӀалъаялда жаниб, гьелдасаги тӀаса лъугьинги гьарула, Аллагьас хадубккунги исламалъе, диналъе квербакъизе нилъее киназул тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже гьел кумек гьабуращинал чагӀазе цинги дугӀаги гьабизе ккела, гьанахъалъ гьав МухӀаммад-ГӀариф живгоги, жакъа къоялъги, цинги гьаниб цӀалулев вукӀаниги, долъул ургъелги гьабулев, дие бищун гьеб жоялъе кверги бакъулев чи вуго, гьесиеги баркала буго, Аллагь разилъаги. Цинги ХӀасан ХӀилмиги, ГӀусманги, нижеца жоги дандбалел, цинги гьеб хӀалтӀилъе квер бакъулев, гьездасаги Аллагь разилъаги. Гьаб кинаниги кумек гьабурал чагӀазул боцӀи-малалда, магӀишат-яшавалда, ригьнулкалда баракат лъеги абун дугӀа гьабизе ватун вуго ГӀусман. ДугӀаги гьабе, цо кӀалъайги гьабе ахиралда. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، хириял исламиял жамагӀат. Дица нижехъа бицинеб, дун кӀудияв чи вугелъул, цо-цо гьаб жакъа бугеб эркенлъиялъул хӀакъалъулъ цо-цо бицина. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе кӀудияб рецц, балагь жакъа нилъ данделъулеб кусанире. БукӀарищ гьадин гьаб? ГӀемерисел чагӀаз лъалеб батиларо гьаб. Мажгиталги ругинчӀо, мадрасабиги ругинчӀо, как балел бакӀалги ругинчӀо. Как балел бакӀал нилъер лъуба районалда хӀебда дура гӀурул гӀадургал гамчӀал чанго нухалъ къалгъотӀи сверизаруна. Гьединаб заман букӀана нилъер, диналъул вацал. Жакъа нилъер бугеб эркенлъи балагье мун, кибниги гьечӀебха. Кибниги гьечӀеб, цонигӀаги бусурбабазул хӀукумат гьечӀеб эркенлъи буго жакъа нилъее. Гьадин рахъун бокьараб бицине рес буго нилъер халкъалда. Нилъер аскӀоб Азербайжан хӀукумат. Нилъер дура цӀорал чагӀаз абулеб буго гьеб бакӀалда бугеб къварилъиялъул. Балъго гӀакълу гурони хатму гьабизе биччалареб. Жидерго бакӀалда цӀан вахъарав чигун дибирлъун толарев. Жакъа нилъеда бихьулеб буго Сириялда бугеб хӀал-хӀал, ГӀиракъалда бугеб хӀал. Жакъа СагӀудиязул дура программалда рекъон гурони дибирас бокьараб бицин бегьуларо. Бокьараб бакӀалда дугӀа гьабизе биччаларо. Жакъа нилъее гьадин эркенлъи буго. Щиб къваран бугеб? Гьаб эркенлъи даимлъизе къваран буго. Гьаб цо хӀалда нилъеда лъала киданиги жо хутӀуларевлъи. Жакъа нилъер хьвади-чӀвади битӀараб бисан лъикӀ гьечӀо бусурбабазул. Балагьани нужеца, жакъа нилъер гьал тӀад хъулухъалда рукӀунщинал чагӀи унел руго, хисун, бусурбабиги хисун, бусурбаби гурел чагӀи тӀад толел руго. Щай? Гьаб хӀалтӀи лъил хӀалтӀи? Гьаб Аллагьасул хӀалтӀи буго. Ришваталда хӀалтӀун руго бацӀцӀун хъулухъчагӀи, ришваталда. ХӀарамаб жо. ХӀарамаб жо. Гьагъабго жо диналдеги бачӀине ирга щола, нилъеца гьаб эркенлъи цӀуничӀонани, нилъеца шукру гьабичӀонани. Нилъецаги гьаниб бицана хӀарамаб жо хӀалтӀизе бегьунгутӀиялда. ТалихӀ кьеги, диналъул вацал, Шамил районалъул чагӀи руго нилъ. ХӀалкӀванан гӀезегӀан эркенаб заман буго. Гьанже лъан бугичӀани эркенаб заман буго, хӀалалаб гурони цинги хӀалтӀизабуге магӀишат. Гьел ришваталги росуге. Балагье мун больницаялда унелъун чи лъугьаса гъоркье унев вугони гьаниве, досда ургъел букӀунаро, унтиялъул досда ургъел букӀуна, кигӀанде гӀарац кьезе ккела, щибде гьабизе ккела, кинде букӀуна. Гьеб букӀуна гьев чиясул гьанив унев мехалъ ургъел. Гьеб жо бусурбабищ хъал чагӀи, унтарав чиясул гӀарац босе кканани. Диналъул вацал. Жакъа рачӀунел дурасари машиналда рекӀун, гьаниса кӀанцӀула цере, дураса кӀанцӀула цере, бусурбабиха. Бегьулищ гьев? Дов чи рази гьечӀо нухсаца чи кӀанцӀи ине бегьуларогури. Гъоб хьвади-чӀвади гӀурусазул гьечӀеб буго нилъер бусурбабазул, гьеб тухлъи буго нилъер. Диналъул вацал, гьеб жо лъугӀизабе. Гьаб гьани гӀезегӀан лъикӀ бицана, аварагасул хьвади-чӀвадиялъул бицана, рукӀине кколел къайда бицана. Гьагъаб жо нилъеца цӀунанани, нилъее гьаб эркенлъи даимлъула. ЦӀуничӀонани, гьаб нилъее гьадазда бихьараб къо нилъедаги бихьизабула Аллагьас. Аллагьас гьебги нилъеда тӀаде биччайги, гьал чӀахӀиязул баракатги кинабго нилъеда даимлъайги, нилъееги Аллагьас тавфикъ кьеги, гьатӀоцебе диеги нужееги, гьаб аварагги кӀодо гьавун, гьасда нахъ вилълъун, гьас малъа рукъалъ хьвадизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه محمد نبيك، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه محمد. اللهم ما قضيت لنا من أمر فاجعل عاقبته رشدا. الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Баркала киназего, Аллагь разилъаги, хасго гьанир рачӀарал гӀалимзабазе баркала, нужееги баркала, аварагасул шафагӀат, устарзабазул баракат камун лъугьиги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.